A nungmi Pathian min thiang hrang hra ko seh. Nan nih chung cu thit thut cu nan duh taktak si. Thu tiah nan dir dir tiah nan thu ti si rua hei te. Le Bawipa ṭha i tu zong ah Bawipa nih caan ṭha kan zangfah hna. ECV ah hram in dongh tiang Bawipa nih kan hruai hna. Tuzan zong ah Bawipa nih khuaruahhar kan lak ah rian a ṭuan i Bawipa thluachuah kan co tuk ka tinak cu mi cheukhat cu hla fungkhat an sak ah khin an vuivai dih cang. Zeicahtiah biakinn ah ka kal phung a si, zarhpini sisah kaa pum awk a si an ti caah khan an rian bantukin an ruah caah khan an rian a lim zokzok ding kha an duh i a sau tuk ahcun overcome bantuk ah an ruah i tangka le hmuh a si fawn lo tikah an vuivai i an sa huam ti lo. Sihmanhsehlaw nangmah le keimah cu biakinn kan rat kha a ruang ah kan tuah awk a si ruangah kan ratmi si lo tu in a kan dawtu Pathian kha lungtho thanuam tein thangṭhat le biak kan duh caah hla fung khat zong nih Pathian kan dawtnak kha a langhter kho lo. Fung hnih zong nih a dong rih ṭhiamṭhiam lo. Fung thum fung li chun zan in kan sak zongah a dong lo dingmi nun kha Thiang Thlarau nih a kan bawmh i kan pek hna caah a si. Cucaah Pathian mi zeitluk na si si le si lo timi tahnak cu voi tampi ka thlarau ka thlarau lo te na kaan na chimmi nak zeitluk in dah Pathian biak le thangṭhat na duh timi ah khan na nun zia a lang dih na si. Pedan tahnak tampi lakah pakhat a hman khawhmi a si. Cu ruangah Baibal nih zei a ti? Praise, pray without ceasing. Praise without ceasing. Zungzal i thlacam u, zungzal in lawm u, thangṭhat u. Rejoice in the Lord. Bawipa chungah khan i lawm u. Ti kan i caw thil ṭha kan ton tikah kan i lawm. Asinain thil ṭha vialte lakah ṭha bikmi cu tuzan bantuk Bawipa biak khawhnak si. Bawipa thisuan an pek ko hna seh. Bawipa nih daihnak lawmnak in khahter ko seh. Tuzan cu a donghnak zan a si sihmanhsehlaw hmaikum 2020 ECV ca a hram thoknak si. A hram thoknak si. Donghnak um lo, a hram thoknak ah ai cang ṭhan. Hallelujah. So, tuzan caan ah rami vialte na pawng ummi kha nangmah he ni thum chung, ni li chung Bawipa thangṭhat ṭi khawhnak caan ṭha Bawipa nih ka pek ca kai lawm tuk i I will miss you. Kan ngai tuk te lai e tiah kan i ton ṭhan hlan tiah kan ngai tuk te lai e tiah vun chawn ta hna usih kha. Nangmah bantuk hawikom ṭha te Bawipa nih ka pek ca kai lawm kho tuk e. Nangmah bantuk hawikom ṭha te ka ngah caah ka lawm tuk ee, ka lawm tuk ee tiah nangmah bantuk Bawipa nih hawikom ṭha ka pek caah I will miss you, I love you timi kha nan chim chih lai. Kan dawt tuk ee ti te kha kan dawt tuk ee Bawipa nih an dawt bantuk kan dawt e ti kha a si khawh ahcun give your hug. Na dawtnak mi kha her ahcun ti Europe ah kan um ko caah khan poi tham lo. Just hug it. Okay? Le nu le va sami zong kha just understanding. I ngaithiamnak kha si hmuihmun ma ahcun le Bawipa nih dawtmi kan sining cu zoh hmanh law tuzan caan ah na mui ah Jesuh Khrih kan hmuh cu. Kan fale kan naule hrim ka uar tukmi cu ka uar ti si lo. Ka lung a tling ti zong si lo. Pathian an duhmi ka hmuhmi cu zeitin a si keimah uar le uar lo kha biapi si lo cu. Keimah ka uar zong ah Pathian nih uar hna lo ahcun santlai lai lo cu. Mah ca cun keimah nih uarnak in Pathian an duhnak an langhter ning cu hitin si. Tutan a worship fung li kan sa i kan siapa sia lian rak kai ah khan upa le keimah tel chih in a dang cu thut si cang rua tiah kan thut lio ah khan annih cu an voi rih lo an dir peng. Pathian biatak kha tunai ah khan message a chimmi kha a tawi ngaingai nain hmual a nei tuk mi a si. Zeicahtiah tianzan ah kan chim cang giver are always the winners. Petu cu teitu an si zungzal i teinak lam kha kan sayapa nih hika zong in 5 minute te a chimmi thawngṭha kha lunglawm te an lak tikah zeizat na pek lai ti khi si lo na peknak ah teinak um timi tu khi si. Na thinlung dih um lak i na peknak ah. Cucaah cu vialte message an vun ngaih i lunglawm tein cohlan mi tuchun kha outreach kan kal hna i kin sau taktak kan kal. Kan rak kir khan zingzing cu a ba tuk cang i puak a hauh cang. Le sia bawi hrin nih khan a puak i a sia thong a rit ngai e ti. A pa hmanh nih pua bal hnga maw ti. Keimah le ka chap piak mi. A rit ngai e ti keimah nih a pa nih pua bal ve hnga maw ka ti. A rit ngai kha puak a ha tuk ruangah cutluk in kan kal ko na tein tuah Bawipa thangṭhatnak ah ka ba ti um lo tein Pathian duhnak nih na thabatnak a tei caah Bawipa thangṭhat ko seh. Hi bantukin fanu fapa a ngeimi hna nu le pa hna i lawm u. Nan fanu nan fapa hna nih hin zudinnak ah ngol hngal loin le kem kahnak ah zan khuadei kah in thaizing ah it miphun sin hna sehlaw zeitluk mi van chia dah nan si. Atu cu Bawipa thangṭhatnak chun zan an um i kan nau le vialte kan fale vialte Bawipa thluachuah an pe chin hna seh. Tutan ah nan ra hna ka nan nuam i tutan i kan conference hi intensive bak si. A can a tet khawh ning he keimah lamang cu ka thaw ka chuah mat rua lo ka ti. A tet ning he zingka kan tho i a mian tami ka kawl nih Hakha pakhat na um cu. Tette nan khan sau tuk tawinak in khan u. A herh lomi tam tuk nan chim ka ti. Tette khan duhmi kha za bak in an dir sang. Cuacun pakhat nu nih dir i si saya pa nih tette khan kha a sau tuk a duh lo i a tawi chung in ka vun chim lai, a tawinak in ti zong lai holh cun sa a mian in ka vun chim lai. Amah chim kar kha chim selaw tette khan kha dih cang lai. Ni chan ah zei si ka chim duh men cu kan nunnak ah Bawipa nih lawmhnak an pek hna cu tuk a rang cem in nun ding in Bawipa nih kan cawnpiak, kan kal kan ṭhumh. Sia lian lebang cu tuzing kha a thawh bu in zeidah tuah tiah cun a aa ṭaih, a aa ṭaih bu angki khat le aa hruk, a aa ṭaih le angki hruk a dih a dih i ka darling nih ya siapa cu chuak cang maw te cu mawṭaw phan cang. A ran khawh ning cu cu bantuk zumtu cu kan si hau cu. Le zeicahtiah ka chim cu hopo kan busy, kan nau le kan fale pawl kha zan na zi 11 hna kan dih cu maw, 12 an it hna, a cheukhat lamang cu 12 hnu ah hawikom an ngeih an hna i ngei hlah ti zong le an duh lo i a si ahcun thaizing ahcun ngei ko law ti le anmah nawl cu si ko cang i zingka cun khika kan ule nih an shawh piak ve hna lo, thawh herh caan cu thawh hau ve cang i cheukhat cu ha ṭawl lo zong an tho rua ka ti. Min hmai hmai na phiah huaha lo in, sihmanhsehlaw an nuam ṭhiamṭhiam. A pawng ummi vialte zong kha ha ṭawl lo, hmai phiah huaha lo in a rak pummi vialte nan pawng ummi kha kan i lawm tuk e ti hna u. Hi tuk ka nam ko na te na ka ngaihthiam za kai lawm e nan ti hna lai. Ka ka thu tuk ko na na ka dawt za kai lawm e nan ti hna le kha na pawng ummi kha van ti tuah. Thawh huaha lo pi na nai saka lawm e. Cutuk in a busy mi chungah, oh my God, kan vun i kal ko na ten sak lo mei. Khrih dawtnak chungah cun taksa sinak rim zong nih a dawn lo cu. Muichiatnak le muidawhnak ah khan um lo, zeidah um? Bawipa lungkhat te kan thangṭhat ti lai timi thazaang nih khan mi palhnak kan hmuhter ti lo. Bawipa dawtnak nih kan thinlung uh tikah cun mi caah ṭhatnak kan hmuh khawh. Zeiruang dah tianzan ah kan siapa nih, sia lian le sia bawi nih kan chim cang hna. Kan nunnak vialte kha thinlung kha Pathian bia nih uk tikah a si. Cucaah ka lawm tuk hringhran. Tu zong ah zan thum zan li chung hmunkhat te thangṭhatnak kan nei. Rawl chuang mi nih an chuan, nihin caan organizing tuah mi nih an tuah, ngakchia zoh mi nih an zoh, kanmah le sining ah tangka pe mi nih an pe, thlacam mi nih an rak cam hna tikah zeitluk in ai dawh. Cu ruangah thlarau baptisma kan co tikah Khrih Jesuh chungah pakhat si ding kha Bawipa nih ai tim zungzal mi si. Khrihfabu chungah pakhat si lo, Khrih Jesuh chungah pakhat si ding kha si. Tutan ah miphun zong ah Falam an um, Tidim an um, Kawl an um, kan i cawh dih a nuam ka ti tuk. Kanmah Hakha le Thantlang lawng kan si lo. Miphun vialte Bawipa nih kan cawh, hika nih Norway pa zong um si lo mei. Bawipa nih kan cawh dih hna. Cucaah kan Pathian nih ṭha tuk i tu bantuk caan ṭha kan pe kan fa kan nau le vialte tuzan in Pathian na duhmi hi chikkhat ca lawng si loin mak a ngan 13 a hme 13 a dongh tiang a hmunmi cu khap an si lai te. Tuzan nai tlaih bantukin a dongh tiang a hmunmi hi Bawipa nih in siter ko seh. Khrih voi hnih a rat ṭhan tikah Bawipa nih faithful servant, tisa a ngeimi, zumh awk a tlakmi salnu salpa tiah aan lawmhpimi fanu fapa nan si khawh nakhnga Thiang Thlarau nan lam in hruai ko hna seh. Na nunnak ah kum dang i Bawipa an pek ko na hmuh khawh lomi na thlarau mit Bawipa in auter selaw tuzan thawk in na hmailei ah na kalnak ding Bawipa nih in hmuhter ko seh. Na nu le na pa caah lawmhnak phortu in siter selaw, ram le miphun caah thluachuah in siter selaw, vawleipi caah thluachuah ah Bawipa nih in ser ko seh. Hallelujah. Bawipa nih kan dawt tuk hna. Cucaah Bawipa i vanram tum si bantuk hi si ko cu. Nuam te Bawipa kan thangṭhatnak me. Cucaah cun vanram hmuh nan duh ahcun ECV ah rau law timi khan nan ti hna lai. Hohmanh aa simi kan hmuh rih hna lo. Aa simi tu tuan deuh ah khan ngaihthiam na hal hna. Bawipa min hna ko seh. Cucaah cun vanram ah cun i sik si lo, i ngaihthiam seh. Cu nawn cu hika hmun ah kan hmuh caah Bawipa min thangṭha ko seh. Online in kan ṭial pio zahan zan kha online ah kan tel mi view ah ka zawi ka dih bak ka va zoh cu 10,000 an si. View a thong thong hra bak nih khan online in rak ngai i a minung cu thong hra cu an tling lai lo. Sihmanhsehlaw voi thong voi thong hra zoh tiang in Bawipa thangṭhatnak ah online in a rak kan telpi mi le a chung i um bu zong ah click ve mi zong nan dihlak zong ah Bawipa min thang Bawipa tu chuan pe ko hna seh. Hallelujah. Bawipa nih chuan pe hna seh. A cheu kha cu a lang nan si lo, online phun khi te kha nan um i nan um bu te kha phone tuai lo te khi nan um kho lo i, asinain inn i phone tuainak cu biakinn chun tuai kha ṭha deuh. Inn ah nan um ahcun vampang le nan phone le pakhat pa le pakhat nu lawng nan hmuh hna. Hi ka zawn ahcun nan duh zong duh lo Pathian aw nan hnakhaw luh lengmang caah nan phone tuai zong kha nan ṭhit chan phan te ko lai. Cucaah cun Bawipa tu nih lam in hruai hna seh law tutan bantuk program a kan hruaitu Bawipa kha kut bengnak in thangṭhat tuah hna kan zapi tein. Hallelujah! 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 Bawipa min thangṭha ko seh. Sunparnak dihlak Bawipa Jesuh ning ei dih ko seh. Tutan ah kan i lawm tuk hringhran i peknak lei in a petu vialte lawmh bianak chim cang. Thawngṭha chung ka chim ka luh hlan ah ka lawm tuk hringhran i a hleice in lamhla bia in hi ka zawn ah a sunglawi tukmi Pathian bia tangka zong in cawk thiam zong si lo, cawk khawh zong si lo i cawk phung zong si lo mi Baibal chungah Simon timi pa nih mithiang Paul le Paul lamkaltu Peter te pawl lamkaltu hna i an tuahmi an chimmi kha tangka i cawk ai tim tikah na tangka he nangmah he va thi thawn ti. Pathian bia he cawk khawhmi ah maw na rel an ti. Pathian khuaruahhar ti cawk khawhmi ah maw na rel? Na lungthin a hman lo caah na sual i ngaichih an ti. Simon nih a sual a ngaichih tikah zeidah ti? Bawipa nih a mit cawtnak cu a ngaih ṭhiamṭhiam. Bawipa ṭhangṭha ko seh. Tangka cawk khawh lomi kha lamhla pin hika kan sayapa zong Bawipa nih thawngṭha a rak phorh termi te kha Norway ram Europe ram ah thluachuah a kan hrawmh tikah kan sayapa zong Bawipa thluachuah nan pe chin seh law na ministry le na rianṭuannak vialte ah Bawipa nih thluachuah in hmang zungzal in na herhmi material resource vialte zong Bawipa van le vawlei sertu Pathian nih in pe zungzal ko seh. Kanmah ECV thin ni cun le le hman kan cawk piak kho lo. Hallelujah. Bawipa min in a rak i cawk i amah tein a ra thluahmah i thawngṭha kan chimh kan i miat khawh ning maw? Bawipa nih um a ṭhutnak ah cucaah hika nu le pa tete unau ngakchia mino pawl zong te na no lio tein Pathian bia cu cawk khawh cu a si lo, asinain kaa lawm tiah na ngeihmi in langhter khawh seh. Kan sia te zong an um lio te ah khan nan dawtnak langhter u. Na nu le na pa nih mungphu an in pekmi mungphu cu nan theih ma? Kawl holh si. Mong timi cu changreu, phu timi cu man. Mongphu timi cu changreu man ti si. Changreu cawknak ding caah an in pekmi man kha Pathian ca na no lio te pe ve. ECV ca lawng ah si lo, Mami ca lawng ah si lo, Pathian bia an chimtu hna caah khan thluachuah hal piak ve hna. Cucaah fanga fanghra Denmark ah kaa lawm ngaimi cu chat pakhat an um i mino pawl tangka an neih lo cai an tuah lam ah an vak i palang an sal. Palang van nih palang nan zuar ve ma ti plastic bu pawl hi aman dih i kanmah jam ni zongah ama kan char an an zuarmi bak i khurh in tuah. Cun a deih lomi kha anmah i nu le pa nih tangka an pekmi chung khan an ṭheh ciammam i mino bak nih Khrihfabu ca bak ah khurh an tuah. Zeitluk in dah a sunglawi maw? A cheukhat cu anmah nih Khrihfabu ca pek cu chim lo, nu le pa kha ka nu phaisa ka pe an pekmi si drug cu ka lo me si phunphun an ding hna. A ṭha lomi thil tampi an tuah, chim awk ṭha lomi si ko lo mei. Cheukhat cu nu le pa nih telephone in cawkpiak man hna. Cu telephone cun Pathian bia zoh loin zeidah nan tuah? Phonography hna nan zoh, hmanthak a ṭha lomi hna, film a ṭha lomi hna nan zoh tikah nan thluak nan lung vialte ei dih i nan nunnak a rawk dih. Cu lakah Denmark i kan nau le cheukhat pawl cu cute cu an zuar i an tuah tikah zeitluk in dah thil ṭha si. Cu vialte zong cu Pathian nih pekmi lawngte a si. Cucaah tutan ah hika hmun ah mino vialte hna hi kan sayapa zong thla kan cam hna. Tawite amah ca thla kan cam ta hna lai i siabawi le keimah cu Europe ummi kan si ko caah khan amah tu nih thluachuah a kan pek te lai i atu kha amah lei kap ah zangfah tein sayapa lei kap ah khan nan kut nan va chiah lai i hika zawn ah um i mami team tu nih khan a pawng ah na si khawh ahcun nan von tong lai, thluachuah na kan pek lai. Bawipa nih atu nakin tam chinchin in pakhatnak ah a hman hlan ah Pathian mi a siter dingah nihin ah a zici cem cu Pathian mi hman a si lo, Pathian minung si hmasa si. Bible chungah zoh hna law Pathian mi hman nakin Pathian minung an si hmasa peng. Kan i Laimi cu Pathian nih hmanmi si kan i timh hmasa i Pathian minung si kan i tim ti lo. Yes, Pathian cu a herh ahcun Cyrus siangpahrang hna kha zum lotu sinain Jerusalem temple remh ding ah hman ko. Pathian nih cun a duh le bora ba tong hman ko le Muslim zong hman ko le ar zong hman ko, Peter lungthlen ding ah khuanter ko. Nihin caan ah zeidah si ti si ahcun Elijah i sekolome rawl cawmtu zong ah lang a kak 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 timi zong kha a va kal te rawl pekter ko. A fial khawh dih hna Pathian nih. Balaam lungthlen ding ah rang zong a hman ko. Pathian mi hman i thu san lo. Ti hi nih kan ram nih kan herh Pathian minung si. Pathian minung tu cu anytime Pathian nih lungthi tlum a chimh hna, a hman peng hna. A hman hna tikah Pathian sunparnak lang. Asinain Pathian nih minung si hmaisa lomi in Pathian nih a hmaanmi hna nih cun anmah sunparnak an langhter. A donghnak ah Pathian bia cungah an dir ti lo, Pathian bia kha an vaivuan. Cu ruangah kan sayapa ca thla kan cam lai nihin ni tiang Pathian minung sinak kha a tette khan men nan theih si ko lo mei? Kan theihnak thazaang ka la tuk keimah zong hika zawn ah si ko lo mei? Kanmah zong hika kan unau in thawngṭha chim ṭi khawhnak Bawipa hna nih kan pek. Cu hlan ah thawngṭha chim ka chim ve kan hmu kho hna lo. Tutan kan rak te keimah zong thluachuah tampi kan co. Tampi hika zawn ah thawngṭha bia tampi a kan chim tikah thluachuah keimah zong tampi ka co. Keimah lawng si lo. Kan zapi online zong co i atu i thlaici hi kanmah ca lawng si lo techin fapar chan tiang ah a luang dingmi si caah nan umnak hmun te khan amah ca thluachuah kan kan nih tangka chawva kan pe kho lo. Sihmanhsehlaw kan ngeihmi Jesuh Khrih min in thluachuah kan pek lai. Kan ngeihmi Jesuh Khrih min in thluachuah kan pek. Pathian minung in Pathian nih a duh tik paoh ah a hman pengmi si ding kha. Pathian nih rian fialmi paoh Pathian nih move a theimi mi tampi cu Pathian move hngah lo kanmah kan cawl tikah Pathian sunparnak a lang kho ti lo. Pathian nih a cawlnak te kha a zul thiammi si hau. Cungah Israel mi kha minmei a kal tikah an kal, minmei stop bak an stop ti si. Chun ah zei si minmei, zan ah ceunak a kal tikah an kal, a kal lo le an stop ka kha Pathian hruaimi timi cu si. Cucaah Pathian timing hngah timi cu na thinlung a chuahmi paoh tuah a si lo. Pathian aw si maw tiah thlacam ṭhan i Bawipa si ko tiah fian tikah tuahmi a si. Cu bantuk nun cu kan Laimi ah an um lo ti cu an um ko lai nain taksa sin ah kan hmuhmi an tlawm ca tu ah khan si kan chim palh cu Pathian minung an tampi ko lai. Sihmanhsehlaw kan hngalh khawhmi an tlawm caah khan hi kan sayapa zong nihin caan ah evangelist si zong kha si ti lo. Gift hi Pathian nih laksawng hi Bible chungah phun 15 phun 16 um. Korin chungah phun kua um, Rom, Efesa a dihlak kan fa phun 16 hrawng um. Cu vialte tianzan ah kan chim cang kha laksawng vialte kha zumtu pakhat a dihlak co dih khawh a si. Mithiang Paul nih a dihlak a co dih. A dihlak in a ngeih dih. Laksawng pakhat lawng pe lo, pakhat a pek, a zumhmi pahnih a chap. Pahnih a pek, a zumhmi pathum a chap, a zumhmi pali a chap, a hmang thiammi a chap hna i a chap peng ko hna. Hallelujah. Keim le Sia Lian zong hi pakhat hnu pakhat a kan chap cang cu. Sakalo me, thlacam in pakhat in atu zong mi na zong kha leadership a pek cang cu. Biachim khawhnak chap cang cu, sia bawi cawnpiak khawhnak a pek cang cu. A hman thiam ah cu a chap lai. A hman thiam lo ahcun mah a ngeih ciami hman kha thi deng in zohkhenh cang lai. Mah ca cu hman thiamnak kan neih khawh nak nga ding caah nan zapi nan si dih kha kha kan Obama ka lak men si caah amah ca thla kan cam le thlacam piak hi zici tuk. Zeicahtiah mi vialte mi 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 mipi nih thlacam nan herh bantukin thawngṭha chimtu nih hin nanmah tluk in kan herh ve. Voi tampi nan ṭah i nan ngaihchiat kan ṭap ve. Cucaah hnulei in tunai ah hla sakmi kha Joshua le Sakolame a ralkap hna nih ral an do lio ah ho nih dah Aaron, Moses, Hur nih kut hler in thla an cam caah ral an tei. Hallelujah. Cu vialte cu kanmah Mami min si kan strategy ca zong si kan hmanmi si tu ah. Cu Mami Ministry 24 hour thlacamnak kha ram kip ah a thawk hmasatmi si. A kan upa, kan nau caah, kan unau, kan fa a simi caah cheukhat ca fa, cheukhat ca u, cheukhat ca nau, cheukhat ca hawikom a simi Pathian minung sinak ca thla kan campiak lai i kanmah mami team pawl kha zangfah te a pawng ah rak dir law rak tlawng keimah cu a tung lei siseh law a dang vialte kha nan umnak hmun in zangfah tein kan siapa ca laksawng kan pekmi cu amah ca thluachuah hal van le vawlei sertu Pathian nih a ṭha bikmi a ca pek nakhnga kan nu le pa vialte nan umnak hmun te khan nan dir khawh ahcun poi a ṭha a poi lo timi kha ka chim duhmi sorry nan dir khawh sa nan dir khawh lo le dir a tam tuk cang caah khan ana lo ding si lai maw kan cu feel free okay feel free compulsory si lo kan nih ahcun nangmah le lungthawhnak te kha si lai im amah kha si khawh ahcun a liang te nan vun tong lai i kanmah ai on kan zapi te thlacam piak online ummi zong zangfah tein Pathian mi fa hna kan Laimi cu an tluk rilh dingmi khi kan bawh hna an tluk te kal ti cang lo ma kan ti ma bantuk kha si lo aw Pathian mi fa an tlu sual lai ti kha ho paoh nih unau kan i dawmh tai hau. Cucaah kan zapi te thla kan cam hna lai. Kan umnak hmun tein na kut kha vun chuang law amah le kap ah thluachuah na kan pek lai. Thla cam hna usih. Hallelujah, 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 glory, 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 glory. Sunparnak le lianngannak le upatnak le teinak vialte kha ka Pa, a dihlak in ka Pa nangmah ta si ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung ah Bawipa na duhnak tlin bantukin na fale na kan duhnak ah Bawipa na duhnak tling cang ko seh. Tu zong ah Bawipa Jesuh min in an halmi paoh pek nan si lai. Na timi na nawl peknak tangah tuzan caan ah hika hmun ah Bawipa nangmah nih na dawt tukmi na fapa kan u kan nau simi Bawipa nihin caan ah Bawipa hallelujah sia lian ca thla kan cam i nihin ni tiang a nawnak in rian a ṭuanmi Bawipa nupi le fa na pekmi ministry na pekmi le hleicen thlarau fa tampi na pekmi le nangmah minung si ding ah ni khan nu ni khan nai thim i na bia na cawnpiakmi caah hallelujah Bawipa kan i lawm tuk i lawm bia kan rak chim ṭhan ka pa na min thiang ṭhang ṭha ko seh. Kan Chin miphun chung in Bawipa nihin caan ah nangmah minung tampi chuak hna sehlaw nangmah nih Bawipa na dawtmi tampi chuak hna sehlaw nangmah thinlung a pu i Bawipa nangmah nih zeitik caan poah hman khawhmi Bawipa sal an chuah hna seh tiah Bawipa thla kan cam in na kan theih bia fapa zong tutan ah nunnak vialte nangmah nih na au i nikha nu nikha na sersiam. Tuzan ah Bawipa nangmah nih hika Europe ram ah na rak thlah i Europe ram i ka pa kan Chin ca lawng ah si lo miphun vialte caah thluachuah ah Bawipa pa si ding ah tutan na rak thlah cang. Hi fapa zong Jesuh min thluachuah na kan pek i a nunnak i ṭemṭawntu negative vialte na zakhom Jesuh min kan hrawh piak dih. Zalon luatnak daihnak na zakhom Jesuh min in a cungah um ko seh. Vawlei nih pek kho lomi daihnak a cungah Jesuh min in um ko seh. Hallelujah Bawipa kan i lawm tuk e. A nupi le fa zong nang nih taksa damnak thinlung thlarau damnak pe hna. A ministry zong nangmah nih derhmi a si cang caah hram na dawmpi a herhmi resource vialte, human resource siseh, finance in a herh financial a herhmi vialte siseh, Bawipa damnak le a dangdang project idea a herhmi vialte le mission strategy vialte nangmah nih rung zangfah rung pe ko te tuzan chan a ca thla kan campiak. Sui le ngun le chawva tangka pek ding ngei hlah hmanh usilaw kan ngeimi na zakhom Jesuh min fapa cu thluachuah na kan pek i a lam thluan vialte Jesuh min innka kan on piak dih. A ral vialte kha ke tang ah na zakhom Jesuh min kan chiah piak dih i a lam vialte kha Bawipa thih tiang a tluan i amah lawng si loin vawlei ah na rat ṭhan hlan tiang amah in a chung chuakmi techin fapar chan tiangah na biatak cu ti bangin luang sehlaw na thluachuahnak nih zul dawi hna sehlaw hi fapa nih Bawipa a tlin lomi vialte le na lam a zulh khawh lomi vialte kha a fa nih zul sehlaw a fa nih zul khawh lom kha techin fapar nih zul hna sehlaw chan thong khat tiang Khrih na rat rih lo a si ahcun fale chungkhar hna cungah na thluachuahnak hmun zungzal ko seh. Jesuh min in na biakam chungah thluachuahnak kan pek. Kan hal khawh lomi tiangin fapa cungah na thluachuahnak um sehlaw hi fapa ruangah thlarau tlau tampi hna nih nangmah sin phan ṭhan ko hna seh. Nifatin Bawipa vawlei mi nih na ngeih an in chiatter an in ṭahter lioah Bawipa na lungfahnak le na lung ummi vialte na salpa na dawt tukmi na fapa Noah sinah na thinlung na chimh bantukin vawlei ka hrawh lai, ruah ka surter lai, ka ngeih an kan chiahter cang timi biathli na chimh bantukin hi fapa hi sualnak a khatmi vawlei ah nangmah nih na thinlung na chimh zungzal mi fapa si ram ko seh. A rian cuannak dingah bawn dawmtu dingah na pekmi a nupi le a fale vialte a ca dawn khantu si hna hlah seh. Zumhnak pakhat, tipil pakhat, thlarau pakhat in an kal khawhnak hnga tu zan caan ah Jesuh min thluachuah kan pek hna. Satan pa nih fiar awk le thah awk le hrawh awk ah a lam kip in a dohdalnak vialte Jesuh tla dih sehlaw Khrih lungthin put le ziaza vialte a neih khawh hna tu zan caan a thar in thlarau baptisma thil khawh ṭhawn fapa cung Jesuh min um ko seh. Thiang Thlarau laksawng na pekmi pakhat nu pakhat a ken thiam nak hnga le cu laksawng lawng si loin na sunpar langhternak le na pennak kha vawlei cungah theipar langhternak a simi Thlarau laksawng pakua vialte le Thlarau theitai pakua vialte kha a dihlak a tlai khawh nak hnga le Thlarau laksawng Bawipa na bia cu kan hmuhmi 16 vialte kha a ngeih khawh nak hnga ding caah thluachuahnak kan pek. Na ram kauternak ca siseh law a nun sersiam zungzal rawhralnak khamh law thih tiang zumh awk tak te na dinfelnak le na thianhlimnak aupitu na nawlngaihnak kha thih tiang ai hammi fa le chungkhar an sinak hnga hi hmun in thluachuahnak kan pek. Jesuh min thla kan cam Pa Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Nan dihlak Bawipa sawn pe hna seh. Tutan ah kan i lawm tuk. Kan siapa Bawipa nih kan thlah piak. Hika zawn ah sia bawi zong Reverend Khimong a rat khawh lo ca tampi Bawipa kan cawnpiak, a cung zong ah tampi lawmnak kan nei. A nupi zong te nau pa te sit a rauh hlan ah Bawipa nih mithmai ṭha kan hmuhter lai. Thluachuah nganpi a comi tette a vun khan tik zong ah a ṭha kho tuk. Pathian dawtnak kha a hmun kip ka kip in Genesis siseh, Rom in siseh, hmang in Luk in siseh, ṭha te a vun kan hrilhfialh tikah kan i lawm kho tuk. Cu lawng si loin hika a pumpak in tangka chawva pemi siseh, caan thazaang, rawlchuan, chumhchuan a lamkip in a kan bawmtu vialte Pathian rian kan ṭuan khawh i nuam te nan fale nih bia kan ngaih khawhnak kan um a kan bawmtu a hleice in media lei kap in ramkip nih Bawipa bia an rak theih ve ding ah a rak kan tuah piakmi CM page pawl zong si hna seh, Hika zongah song a kan thing piaktu kan unaupa Brother Jones cung zongah tampi lawmhnak kan nei timi kha kan von chim duh i hleicen tutan ah tampi hlumi lakah Shainu nih te zan ah tirawl a pem caah thla kan tu zongah private ka um rih selaw Khrihfabu men in a kan hlumi hna GBC GBC Khrihfabu nih thonga a kan hlut tukum hi kan conference ah kut bek in Bawipa thangṭhat hna usih. Hallelujah. GBC Khrihfabu nih thonga kan hlut cun Olesun Laimi Khrihfabu nih thonga a kan hlut than kut beng buin Bawipa sunparnak pe hna usih. An dihlak cungah Khrihfabu member dihlak vialte an pastor le an Khrihfa upa thawk in an dihlak member cungah Bawipa biakam thluachuah um ko seh. Culawng siloin Norway ram pumpi Khrihfa aa fonmi NCCF ya wu YF so youth department nih khan NCCF youth department nih khan krona thong hnih a kan hlut ve caah an cung zongah Bawipa nih thluachuahnak pe chin hna seh. NCCF zong Bawipa nih thluachuahnak pe chin ko seh. Kan hnu zarh luan ciami zongah NCCF civuipi zong tluang te nan tuah khawh caah tha tampi kan rak cam ve i hi bantukin Pathian nih a kan hmannak kha a lam tampi um cio hna a kan phawt hna. Cucaah hohmanh kha a ṭha ṭha lo ti aa do dingmi kan si lo. Kanmah le Pathian a kan phawtmi zongah kei ka rian cu mi tampi nih an tim. Sathong mati mi he nan ti tikah mi nih a ṭha ṭha lo deuh an nin ti tikah khin anih nih ka tei deuh tei lo deuh ti khin na thinlung ah um maw tiah an ka hal tawn. Keimah ka thinlung i um mi cu anih nih a ka tei tei lo timi ka ngei lo kei cu. Keimah i Pathian rian ka ṭuan a kaa zoh pengmi cu minung nih zeitindah an ka thangṭhat maw an ka thangchiat maw timi a ka buai lo. Pathian nih a ka pekmi rian, a ka fialmi rian zeitluk in dah tlam ka tlinh timi tu khi ka focus pengmi a si. Ka tlinh rih lo ahcun ka nolh ṭhan lai timi tu kha. Cucaah mi nih tei tei lo kong ah khan si loin ka chim duhmi cu cucaah NCCF nih a tuahmi zong Bawipa nih planning mi si. Nihin ah ECV nih kan tuahmi zong si cu ve bantuk Khrihfabu kip nih nan tuahmi zumtu cio nih mission ka kip an ṭuanmi cheukhat cu kanmah le mission ṭhawn ding lo thla kan cammi mission a rawh ah kan hna a ngam. Kha bantuk zong kha Pathian duhmi si lo. Nihin ah ECV le Mami Ministry a ṭhawn rualrual in Khrihfabu kip a ṭhawn ding kha thla kan cam peng ding mi si. Cu Mami Ministry nih vawleicung continent paruk type paruk caah khin everyday thla kan cam i hi vialte hna chung i ummi ministry vialte hmang Bawipa na pennak tlunter law nangmah nih khamh hram ko hna ti te kha kan nih nih chawva tangka kan bawmh thiam hna lo thla kan cam lengmang mi si. Tu zong ah ka lawm tuk hringhran kan nu le kan pa ni kum nakin tukum ah tam chin chin in support na kan pek kan fa kan nau le tete zong Pathian tu chun outreach kan kal bang cu minung zan hi dengmang hong kan si cang lo. Kan rel tik ka line hi ka han 30 30 in atang atai re kan vun rel tikah khan za lengpi zan hi dengmang an si cang tin a kha se. Ka lawm tuk ni kum nakin khan tam tuk an rak ṭhang i kei ka ruahnak ah cu ka huam lo tiah inn a ummi an um lai ka ti cu ngakchia ting an thawh dih i a donghnak ah cun kan sia bawi kha thinphang pah cang kan tam tuk i tu hi phundang sa lai ti ka chim duhmi cu Bawipa thluachuah kan pekmi kha sia bawi Bawipa nih thluachuah nak pe chin seh. Auri zong ka sia bawi cu nan thei maw? Lydia pa kha zan zan i Lydia pa kha Lydia pa kha kut beng bu in ve lo ve lo Bawipa mai ka kan lawm tuk e tiah Lydia pa ca kut vun beng tuah hna usih kha le te fa an nei ahcun Lydia ti a pek bak hau ko cang lai. Zeicahtiah aa tlak kho tuk. Si ko lo mei aa tlak kho tuk. Zan zan kha a rak luh ka kha ka zoh i mah pa ho me si nga ka ti ka vun zoh cu a angki a vun i phoi ai dawh khawh ning. Nungak ka si lo i a dawh dawh lo cu fiang te cun ka va thei men lai lo. Pa nih pa ai dawh timi cu fiang lo zong si kho men. Asin a zahan zan a tuah dan kha cu kawl le NATO nakin tha deuh. NATO hmanh nih mate kha cun tuah kho lai lo. NATO khi tap duh te zong ah khan ve lo nak khi thun sui wa nak khi aa thuh masa ruangah tap ati si cu. Si ko lo me Indra Chojin hna Si ko lo me Kawl pa Ingta Chojin an chim thiam lo Indra Chojin min tami hna kha zeklom an ṭah an ṭap thiam lo cu zan zan ah dot hlei hna rut hna zeklom an ṭah maka an cawn mi si lo cu an nih cu an nun taktak in nu le pa dawtnak nu le pa sin ummi te kha express an vun tuah tikah cun cawn chommi le cawn lo in a taksim cu ai dang cang cu. A taksimi nih cun zahan zan kha kan ṭap dih ko hna cu si ko lo mei? Zeklom kan ṭah ti si ahcun an thiam tuk ruang kan ṭah mi si lo. Anmah nun nih an tawnmi kha ho nun paohpaoh ah aa ton cio dih caah khan si. Cu bantuk nun kha nihin chan ah i hmuh khawh ding kha Thiang Thlarau zong nih kan duh piak men si. Cu ruangah cu Efesa ngan pali a hme 30 nak ah Bawipa Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u ti. Chim duhmi cu kan pa hi a ngaih a chia khomi Pathian si. Cu ve bantuk cun Thessalonian kuat khan ngan panga hme hlei kuanak ah thlarau mei kha mitter hlah u a ti. Kan pa hi a ngeih a chiat ahcun a kang ti lomi Pathian si. A kang ti lo timi cu rian ṭuan loin na chung in cun a chuah tak lo nain na chungah a cawl ti lomi a si. Cucaah kan chungah a ummi Pathian hi a daih nang hnga lo. Nifatin kan pa nih a thinlung a kan chimh zungzal i a ruahnak a kan chim, a dawtnak kan fian khawh nak hnga ding caah kan lawmhter lengmang hau. Zahan zan zongah kan siate nih a kan chimh lengmang cang. Pathian Thlarau Thianghlim, Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim kan sin a rat tikah kanmah kan ruah ning in a ra lengmang tawn lo. Kan theih lo kar ah kan caah rian a ṭuanmi si. Tu ah film pakhat te kan zoh hna lai. Tawite si. A tawi tuk natein mah film nih khan a langhtermi cu zei a si ti si ahcun kan Bawipa Pathian nih hin kan hngalh lo kar ah dawr a kan hngahpiak, rawl a kan chawnpiak, thil a kan tuahpiak, kan kalnak ah a kan kalpiak. Sihmanhsehlaw voi tampi cu kan hngal lo ca caan kan pe lo. Amah tu kan mawtchiat, kan pawfah le Pathian zeihme thla ka cam ko nan ka fahter. Amah kan mawtchiat. Pakhat kan ngah lo le ka pum ti lai lo, amah ruangah te kan mawtchiat. Sihmanhsehlaw a ngaingai ti ahcun amah rak si lo. Cuti pawfahnak kan pe, cuti thachiatnak kan petu, cuti harsanak rak kan petu kha enemy, kan ralpa mifir pa Satan rak si ti kha kan thei tawn lo. Cucu film te kha tawi tein zaangfah tein vun kan piah tau lo. Mah film chungah khan hi film te zoh ban si, chikkhat te kan vun zoh ta hna lai. Zoh sawsawh lawng si loin hi pa hi Thiang Thlarau hmunhma ah na zoh lai, Jesuh hmunhma ah, kan zapi te Jesuh hmunhma si lai. Vun zoh ta hna, zong kan piah piak ta chikkhat te. Ma online um zong vun zoh ding. ไม่มีที่นอนให้ ที่แบบห้องอ่ะโอ้โห เป็นอะไรจังวะอุ้ยมึงเยี่ยวหน้าร้านกูเหรอ ไอ้เบนออกไป มันไปทำอะไรให้ปลานักหนา มองหาไอ้เหม็นเลยสิ โอ้ย มันไม่อยู่แล้ว เ Ya tu film nan zohmi ah khan le mino pawl thaten nan zoh ahcun mah kha nih sawsawh dingmi pawl si lo cu. Okay. Zeirungah ti a si ahcun mah mihrut pa a lomi nih khan dawr a ngeitu pa kha a theih lo karlak mifir a khamhpiak peng. A dawr zun a zunh hnawhmi vialte kha a ṭhawl piak lengmang hna. Amah nih tangka phalh in pe hlah hmanh sehlaw mah misifak pa te nih khan mihrut tiah a ruahmi nih khan a dawr humhimnak ca a ven piak peng. Sihmanhsehlaw dawr a ngeitu nih kha vialte a ca i thil ṭha a rak tuahmi simi kha zan ah a rak tuah lengmangmi kha a hngalh lo caah chun i a mit au i a hmuh ning lawngin bia a ceih caah khan a caah thil ṭha tuahmi kha rawl a pe duh lo. A ṭhawl lengmang, a ke na chuih, a duh poah tuah sihmanhsehlaw a theih lo karlak a dawr a him himnak ding ca le a business ṭhatnak ding ca a rak dirkamhtu cu mi hrut pa te kha a si. Mah film nih a langhter cu ve bantuk cun nitin kan nunnak ah hin kan hngalh pek, hngalh lo pek ah Bawipa nih hin nifatin a kan zohkhenh peng. Kan pa vancung khuami kan pa nih hin ni chun ah a kan pek, zan ah mui in a kan i hngilh khawh nakhnga ding caah a kan pek. Cungah Salm 127 nak ah zeidah ti? Rethei lengmang in thil rian ṭuan i zing ah tuante thawh i zan ah taipi i lengmang zong hi Bawipa ai tel lo ahcun pokpalawng a si te. Inn satu nih inn kha an sak lai, khua vengtu nih khua an ven ko lai sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih a ven lo ahcun pokpalawng si te. Sihmanhsehlaw Pathian nih a dawtmi a fale hna cu an i hngilh karlak ah an herhmi thluachuah vialte a pek dih hna ti Bawipa min thangṭha ko seh, kan Pathian min thangṭha ko seh. Tuzan a rami kan naule vialte hna zeiruang dah mah film kha kan in piah piak duh hna te cu mah nih khan Jesuh Khrih nih kan caah a tuahmi kha reflection tampi a tuahmi si. Nihin caan ah voi tampi cu kan caah thil ṭha a tuahmi hi minung an rak si lengmang lo. Nihin caan ah zoh law dawr ngeitu pa nih a nawnnak ah a ruahmi cu dawr pawng i dawh ngai a rami kha a caah hawikom an si rua te ruah sihmanhsehlaw a dawr i a ra lengmangmi pawl kha a dawr fiartu ding a rami an si. Nihin caan ah cu ve bantuk cun taksa le a ka daw ko rua, ka ca ṭha ko rua, ka ca hi si ko rua tiah na ruah lengmangmi nai lawmhpimi kha na nun hrawhtu an si ti kha na hngalh lengmang hau. Cu ruangah Bawipa Pathian nih nihin caan ah a kan dawt caah zohhmanh law zeitluk in dah Pathian nih a kan dawt te zon Johan kuat khan a ngan pali kan chim lengmangmi a hme hlei kua hlei riat hlei kuanak Bawipa kan dawt cu amah nih a kan dawt hmaisa caah a si. Hallelujah Bawipa thang ṭha ko seh. A kan dawt caah zeitin zan kan ih karlak zong ah kan hngalh lomi thluachuahnak kan pek. Cheukhat cu zan kan ika kan lu a fak, zingka kan thawh kan lu a dam. Zeiruang dah amah te dam mi si lo. Na pa vancung i ummi na Pathian nih khan na fahnak an lak piak mi si cu. Paracetamol nih an lak piak lo cu. Nihin caan ah si vialte hna zong kha Pathian nih thaw chuah hnawh lo cu pok lawnglawng te an si. Cu ruangah Pa Pathian thinlung vancung khuami kan Pa cu nifatin kan nawnnak ah a sungmi si loin teitu kan si nakhnga ding caah nangmah le keimah kan caah Fapa Jesuh Khrih kan pek. Jesuh Khrih nih cu kan ai a sifahnak vialte tun a mihrut pa nih dawr a hngah piak bantuk kan nun hi a ven zungzal. Vailamtahnak ah nunnak a pek. Cu ruang Rom a ngan panga hme pariatnak Bawipa nih a kan dawt ning hi ruat hmanh u ti na ruah lo cun na hngal lai lo. Ruat hmanh u ti Bawipa min ṭhangṭha ko seh. Cucaah Pathian dawtnak cu ruahmi phun si. Hey, kai mino pawl kha tuzan ah nau le pawl kha don't talk each other, okay? I'm speaking with you. Look at me, okay? Whether I'm handsome or not, you will not see me again tomorrow. You will see me when? When I am in the TV. So, we have just only tonight. So, don't talk each other, please, in Jesus' name, okay? Nanmah nanmah bia i ruah rih hlah u maw? Look at me first. And then when you have question, you may raise after the church. Le kan nunnak ah zeidah si ti si ahcun Bawipa nih kan caah thil ṭha kan tuahpiak i kan naule te kan cawnpiak duh hna zaangfah tein na pawngkam he chawn rih hlah u. Satan a zer tuk cu cun taksa zong in fim pah u. Kan umnak hmun le hmai zeidah si timi zong hi tuak thiam pah u. Holh caan um, ei caan um, thawn caan um, hoi he chawn caan um, sihmanhsehlaw Pathian hmaika in na rat ahcun minung minung zong i respect hau cu. Na hmaika i minung um ko lio na duh paoh i a herh lomi bia nai ruah lengmang a si si ahcun na hmaika um i pa na respect lo cu cu zong cu pianthar khi hau lo kha ban cu taksa fim hau. Cu ko lo mei. A fak tuk ti hlah aw ngai ko nan fim lai. Nan ngai lo ahcun nanmah ker nan si peng lai. Le kei cu kan dawt hna ca kan chimh hna. A dang cu an in dawt hna ko nain an in chim ngam hna lai lo. Kannih cu kan in chimh ngammi hna cu ṭha chinchin hna sehlaw, nuncan ziaza dawh in thang hna sehlaw, vawlei ca sullam nei hna sehlaw, Pathian sunpar langhter hna seh ti kan duh caah kan in huat hna caah si lo, kan in thanglamh hna caah si lo. Cu caan hin caan ah minung timi cu kan nunnak ah Bawipa dah ti loin kan nunnak hi a kan kilveng khotu pakhat hmanh an um lo. Roma ngan nga hme pariat cu ruangah Pathian nih a kan dawt ning hi ruat hmanh u ti. Kan pa hi na ruah lo ahcun nu le pa hna zoh lo zahan zan ah ka drama kan piak piak kan nau le nih Lydia te family nih sakolo me drama kan piah piak mi ah khan Lydia kha a pa le a nu dawtnak kha a ruah hlan ah a hngal lo cu. Zeitik in dah ruah hram ai thok tuan te ruah ding mi kha ai palh sual i tlangval nih a phiat hnu lawng ah ai ruah cu. Cu ruangah cu problem na ton hnu lawng ah Pathian dawtnak na kawl cu mi vanchia taktak na si. Harnak na ton hlan in Pathian thinlung ang hal i Pathian duhnak zul ding Bawipa nih an duh piak mi si. Hallelujah. Cucaah ka upa hnu hna ka piangthar lai ti cu fim lo taktak si. Pianthar ciocio zongah ngakchiat lio te pianthar ṭha bik. Tuzan ah kan chiar me mena nih chim kha sak lo me Josiah siangpahrang sak lo me kum ria si ah siangpahrang Israel hruaitu ai chuah cu. Zeiruangah siangpahrang si ciocio ah kum 40 siangpahrang si na cu kum riat lio te si cu ṭha deuh cu. Cu ruangah tutan ah rami vialte hna Bawipa nih an dawt ning he Bawipa nih aa rual te kan dawt ko sinai nang cu Bawipa nih an dawt tukmi kha tuan tein na lak thiam cu. Na lak thiam cami no nang na ngakchiat lio tein cu biatak theihnak phundang in ruat lo tein ka theih piak thiam law. Tutan i chun i kan cawnmi pawl hna hi teaching pawl hi PhD zong amah nak he sang deuh cawnmi theology cawnnak cu um ti lo. Le nan ka zum lo cu ngai hmanh u tuin kum 20 maw kum 10 tuin video record hi YouTube na khawkal na a rawh rih lo ahcun a rak um rih ter ko ka company rawh vialte chim hlah thei hlah a rawh lo ahcun a rak um le mah tikah rak zoh ṭhan law zeitluk in dah Bawipa nih sia thawng sia lian sia bawi pawl hika mami tim hang in thlacuanak rak kan pek a luan ciami 2019 ah pe hi bantuk thlarau bia le hla vialte hi an rak chim cang hi kan rak pem lo ca pe sin an ti te lai. Bawipa nih sunparnak co seh. Cu vialte cu nihin chan ah cuca chun kan cawnmi teaching ah siseh, zan i preaching thawngṭha kan chimmi vialte hna hi kanmah phuahchawmmi si lo cu Pathian bia lawng te ko kan chim cu. Cu ruangah tutan ah Bawipa nih kan dawt zoh hmanh law Lydia nih a lungthlennak kha si ko lo mei a tlai tuk caah a pa nih a hlaw maw ti lo a hlaw lo. Ka fa kanmah tu kan palh le tiah ngaihthiam an hal kha zahan zan ah ka kha nu le pa nih fale a daw takmi thinlung si. Nu le pa fale dawt a thiam lomi tu cu rak ka ngaithia ngai si ti hlah thaizing a pa dang na duh ko lai cu an ti lai. Mi pakhat kha ka ngaichih timi kha zumh piak hau cu. Mi pakhat na trust ti lo ahcun na zumh lo ahcun zeitik hmanh a ṭha bal lai lo. Na zumh tik lawngah a ṭha cu. Trust hau. Cu ruang rianṭuantu hawikom kha i trust hau. Tahchunhnak tu mami ṭhim kan um kan nau le keimah an ka trust ti lo ahcun kan min si rawk cang lai. Zeiruangah kan i zumh ti lo ahcun thil tuahmi paohpaoh kan lung a hring dih cang. Kan lung a hrin ahcun sualnak in sualnak in sualnak a kal. Cu ruangah Pathian he relationship kan neihnak zongah James a ngan pangkhat a hme panganak ah fimnak a baumi nan um si ahcun fimnak kha hal u. A hme paruknak ah a sin nan hal tikah doubt ngei hlah u, lunghrinnak ngei hlah u. Lunghrinnak a ngeimi nih cun a halmi kha ka hmuh lai ti ruah hlah seh ti. A chim duhmi cu Pathian he relationship kan neihnak zong ah hin doubt kan neih ahcun zumhnak tling a si ti lo. Lunghrinnak kan neih ahcun kan relationship a ṭha lo. Cucaah Pathian nih cun a hrutmi zumhnak ti a fimmi zumhnak si e ti sia lian nih cun a ṭha ngai. Asinain keimah ka chim duhmi cu mihrut nih cun zei poah an tuah ngam bantuk zumhnak ahcun mitcaw nih a mihrut nih a tuah ngam bantuk hin Pathian ca kan tuah ngam hau. Cucu a hmaanmi a si sual lai timi lei khin si loin kha cu ruahnak a si. Zumhnak le ruahnak ai dang. Ruahnak nih cun a si lai si lo timi kha a zoh i a pah ngam ti lo. A ṭha lai timi kha a ruah caah a zumh. Okay? Ruahnak ah chikhanmi cu a zoh zoh i a um tu hi a ka ruah ka ruah mi ṭha si lai tiah a zumh. Asinain zumhnak cu zumhnak i hram a bunmi cu a ṭhat pek ṭhat lo pek a zumh a zumh caah a ṭha te lai ti kha ai ruahchan. Ai ling talet. Cu ruangah Bawipa nih hin ruahnak in amah le panh duh lo, zumhnak in amah le kai kan hlan ding kha Bawipa an duhmi a si. Cucaah cu Pathian nih cun tunai ah kan zoh hmanh lo fim ah min mihrut tiah ruahmi dawr ngeitu nih a dawr kinvengtu sihmanhsehlaw a theih lo ka a thawl lengmang. A theih lo caah a ṭhawl lengmang. A theih lo ka a theih lo caah a ṭhawl lengmang. A rak theih tikah cun a dawr cawngtu pa um ti lo. Aa ngaichih i a ṭah nain chan ṭha a luat dih cang. Cu ve bantuk cu ka dawt tukmi tu caan ah rami mino vialte hna, nu le pa vialte hna, caan ṭha kan ngeih lio ah hin Pathian mithmai kawl hna usih. Korin ngan paruk chungah zeidah ti? This is the day ti. Tiu hi ani caan a si ti. Zei ti caan? Khamnak hmuhnak ni cu atu caan hi si ti Bawipa min thang ṭha ko seh. Cu lawng si lo khamnak cu Pathian mithmai ṭha hmuhnak cu tu caan hi si ti. Vancung khuami kan pa mithmai ṭha hmuh caan si. Hallelujah. Cu mithmai ṭha na hmuh khawh nakhnga ding caah cun na umnak na pekmi caan le hmun le hma ah hin Thiang Thlarau duhnak zeidah si ti kha na hngalh lengmang hau. Zeicahtiah mi hrut ngakchia bantuk um lengmang ding Bawipa nih kan duh lo. A fimmi, a puitlingmi, mamma cence lawng en lengmang mi. Kanmah dongva holh cun mamam cence kan ti. San pio lawng ei lengmang dingmi kan si ti lo. Rawl hak ei i a tlai i a thei a tlai dingmi kan si cang. Hallelujah. Hallelujah. Cu thei kan tlai khawh nak hnga ding caah tutan ah kan Pa vancung khuami Pathian nih hin a dawtnak a kan hngalhter lawng si lo, a dawtnak nih a chuahpimi tlai hna seh ti kan duhmi si. Tuchun a kai lawm tukmi cu mino nih an ra hna i counseling tuahnak room ah khan rau law tiah ka auh hna i cheukhat thlacam an ra, cheukhat kha Bible kan fian lomi ah na kan chim kho le ka lawm kho tuk. Le tuchun i Bible rel lio khan record zong ka tuah piak hna i a theih nan duh ahcun anmah kha hal te hna u, phone in record nan tuah di an kan halmi pawl sak lo mei a kan fale pahnih an si kha nan kut vun hlen man an umnak ah kha annih cu an theih lomi an hal cu kha na hawinu kha tah a kut vun hleng ra sa khoi ka ra um a hawinu tlau cang rua a zun ma zun maw tlau dik le kha Bawipa suan pe seh. An halmi cu Jesuh Khrih hi kan dawt awk si ti sia lian he nangmah he sia bawi he nan chim peng. Dawt kan duh tuk ve nain Jesuh dawt cu zeidah a si an ti. Wa kuar khawh ning cu. Mah nih khan keimah zong ka fimter dih. Kan fa kan nau le Lai bantuk cawnpiak rak ngah lo. Ṭihciah deuh in rak cawnpiak hau. Fiang deuh in rak cawnpiak hau. Tahchunhnak ah, ee khi thawngzam ai dawh ning khi ti lawng khi ngah lo. Fiang lak in na ka hngalh hau. A pumrua ai dawh. A cal a kau i international legend kun si hei ti bantuk pawl kha. Mah ruangah hin ka cal kau ruangah hin international legend kun kip bak ka tum cu. Cungah cal bil pawl hi ka neh sawh hlah u maw? Cungah motor lawng nan mongh hi. Nin chan mi pakhat ka ai dawh tuk ti lawng kha ngah lo cu. Zeidah na hngalh lai? Ai dawh a ruang cu am pum ma cun um, a ke ma cun um, a tatok ma cun um. Naite ah film ka zoh i Nero film kha ka zoh cu. Maka Lai holh in an let mi kha zeidah lawng hnga ti an let mi um a zoh i Nero nih khan a fapa te kha nungak a hal piak timi va kawl piak tu Nero siangpahrang nih cun a fa nu a fapa cu nungak cu an va kawl i an rat pi a kawltu pa nih a hmuhsak zoh tuah siangpahrang na fapa caah mah nu hi na lungtling maw ti zoh i um ṭha ngai ko ti a hmailei zoh a si ahcun a hnulei a hnulei kha nungak nu cu a mer i zoh ṭhan a cun a sirlei a van zoh i a zoh zoh dih tikah khan a agent pa nih khan a ṭapeh pa nih khan siangpahrang kan zoh kan zoh i na lung a tling dih lomi lo zakhat chungah 99 ceng pakhat te tangmi lo te siangpahrang nih ka lungthin na theih ha zeidah na lungting lo na tung siangpahrang na lungting lomi ka theih te zeidah na theih te a tatok a fa deuh si ko lo mei te um na thiam na khen a ti cho a tatok fa tuk ti cho le chim duhmi cu ai dawh ti lawng kha za lo cu ka duh lo ti lo kha za lo cu na duh lo nak a ruang um hau cu pakhat pa cu nupi he na then cu zeiruang na na then zeiruang na duh lo ka ti cu ka duh lo ti na duh lo nak a ruang zeiruang ah a hnar tuk ti cu a tha ngai ve cu a ruang a chim cu hnar ruang hna cu mak hlah u hnar hna cu zei si ko lo mei nangmah kha tuan a i masa lengmang lo si ko cu Siapa um nu si cia cun zeitin na ka tuah a hnar ti ta ka phih khawh lai ma tiah na phih khawh na phih ahcun thi lai phih hlah. Asinain zeitin na tuah lai amah hlan na it zokzok. Mah kha cun na, na thei ti lai lo hnar thuahmah seh. Cun zei a si zingka tuan te tho. Mah kha cun na luat dih cang. Na pah khawh dih cang. Chim dom cu mi pakhat kan duh lo tikah a ruang a ṭhatnak ṭhat lonak kha a ruang um hau si ko lo mei? Cu a ruang kan hngalh lawngah fiang te kan sin kan chim ko lai. Cucaah Bawipa nih kan dawt hi ruat hmanh u ti ca ruat a hau ti kan nau le nih an ra i sia Bawipa Jesuh dawt cu kan duh bak kan duh bak ko. Asinain zeitin ah Pathian dawt cu si an ti. Ṭha tuk ca kan share ve hna. Bawipa dawt cu Baibal nih zeitin a langhter an ti. Baibal a tam maw? Yes, Baibal ning kan a lenglei kan chim hna, Baibal ning kan chim hna lai. Pathian dawt timi cu kuatkhanak Johan a ngan panga a me pakhat in palinak tiang Bawipa kan dawt ti a langhnak cu a nawl kan zulhmi kha si te. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat ko seh kut beng in Bawipa thangṭhat to hna sih. Hallelujah! Cucaah Jesuh dawt na duh ahcun zeidah na tuah lai? A nawl ngai a si. Nawl ngai. Na dawt ahcun zeidah si ti si ahcun Bawipa kan dawt ti cu a nawl kan zulh kha a si e ti. A tang a rak pehmi cu vawlei cu ho nih dah tei khawh? Question har. Vawlei a tei khotu cu Jesuh Khrih kha khamtu le bawi ah cohlang i vawlei bantuk a nung ti lomi Khrih a dawmi nih an tei ee ti Bawipa thangṭhat ko seh. Johan 14 nak ah zei na ti? 21 nak in nan ka dawt ahcun ka nawl nan ngai lai te. Cu ruangah nawl ngaihnak tel loin Jesuh kan dawtmi a tling lo. Asi ahcun cu nawl ngaihnak cu zeitindah Pa Pathian nih kan siter duh? Nawl ngaihnak cu Pathian thinlung si ti kha kan sayapa nih kan chim cang caah a tampi ka chim ti lai lo sinain nawl a ngaimi hna sinin Bawipa nih lang seh ti duhmi kha kan chim cang lai. Kan peh cang lai sayapa sermon te ah khan. Nawl ngaimi hna nih zeitindah nawl ngaihnak tel lo cungah Samuel kuat khan a ngan hlei nga hme kul le hnihnak ah zei dah ti? Raithawinak nakin nawl ngaihnak kha Bawipa cu a ṭha deuh te. Ngaithawi raithawinak nakin raithawi tam tuahsernak na duh paoh in Bawipa ca ṭha lai tiah na pek i nawl na ngai ṭung lo ahcun san a tlai lo na pa ai lawm ti lo. Cu ve man cu nu le pa zahan zan ah zong man lo Lydia kha a pa le a nu kha ka nu ka pa ka dawt tuk ko ti za tuahsernak um lo cu a pa le nu an lawm lo cu. Nawl ngaihnak ten kha ka nu chuak ka fa chuak hlah maw an ti lio te nawl a ngaih te ka nu le pa an lawm cu. Cucaah nawl ngaihnak cu zei a si? Paul nih cun Efesa cakuat a ngan pahnih a hmel pariat pakua khamnak kan hmuhmi cu Pathian vel le zumhnak thawng lawnglawng i a si caah ahohmanh nih i uahpi dingmi kan nei lo. A hme pahranak ah khamh kan simi cu thil ṭha tuah dingah a kan khamhmi si ti Bawipa thangṭha ko seh. Sual peng dingah kan kham lo thil ṭha tuah dingah. Cucu Paul nih chimmi cu James cu zultu 12 hna lakah a voikhat ah pastor ṭuanmi a si. Jerusalem ah ṭhu i pastor a ṭuan caah James cu anih cu evangelist lo pastor a si. Mithiang Paul te pawl Peter te pawl cu evangelist le pastor rian cu a tam deuh cu evangelist an si. Cu ruangah James cu pastor a si caah voi takhat loin a hrin ṭhan i Khrih a zummi kha zeitindah an ṭhan lai ti a zohkhenhtu pa a si. Asinain Paul cu a zum rih lomi kha zumtu an sinak caah thleng ding ah Bawipa nih a hman ve si. An i dandan nan theihthiam lai. Zum lotu piangthar lomi kha piangthar ding ah a cawnpiaktu ah Bawipa nih a hman i. Sihmanhsehlaw James cu Paul te pawl Peter te pawl nih an cawnpiak hna i Khrih i hau chung i inn chung i rak lut ciami hna kha pumtling te le Khrih muisam keng an ṭhan khawh i biaknak taktak an dirpi khawh nakhnga ding caah cawmtu a si. Cucu pastor rian. Cu pahnih cu cucaah James nih zeidah ti? James a ngan pakhatnak a hme hleikuanak ka dawt tukmi ka nu le ka pa hna James nih cu zum lotu ca ṭial lo zumtu ca ṭial. Ka dawt tukmi ka nu le ka pa hna bia theihnak ahcun a khulrangmi si u law thinhunnak le zei a si biachimnak ahcun a khulnuarmi si u te. Zeicatiah minung thinhunnak nih Pathian caah ṭhathnemnak zeihmanh a chuahpi lo ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Cucaah na taksa sinak in bia na theih tikah, thil na theih tikah na thinhun si ahcun mah na thinhunnak kha na zoh ṭhan lengmang hau. A ṭhathnem maw, ṭhathnem lo timi. Siahcun ya siapa Jesuh Khrih zong thinhung ko tung. The yes, Jesuh thi Khrih thinhung. Zeitik ah Pathian biakinn thiang Jerusalem temple kha thianghlim te Pathian biaknak ca hman loin anmah sipuai tuahnak le an duh ning in nunnak an hman caah Bawipa thinhung. Cu tikah Jesuh nih lehmi hna cu My house shall be called a house of prayer for all nations. But you guys make as damn. A thurhnawmmi hmun ah nan hman. Ka inn cu zeidah Pathian i kin cu miphun vialte caah thlacamnak inn a si lai timi kha zeicahdah nanmah duhnak ca nan hman e tiah Jesuh a thin hung. Jesuh a thin a hunmi cu amah di a riam lo caah thin hun men si lo. Pa Pathian caah a pa caah a pa thinlung a ngaihchiattertu thil an tuahmi kha Jesuh Khrih nih a duh lo. A thin hung. Cu ruangah cu an cabuai a let piak hna i pa thinlung an tawn nakhnga sual ngaichih kha a cawnpiak hna. Nan sual na ngaichih u, Pathian pennak nan sin ah phan cang te. Cucaah ka dawt tukmi ka nu le ka pa hna, Bawipa nih an dawt hi ruat lo ahcun a fiang lai lo. Rom pariat, panga pariat, Bawipa nih kan dawt hi ruat hmanh u, misual kan si lio pi ah kan ai ah Jesuh Khrih thi ti hallelujah. Cu a thihnak nih cun Pathian a ralmi cu a kan remter hallelujah. Kan rem lawng si loin Pathian fa sinak ro kha a kan pek ee ti. A hmel hlei ruk hlei sarihnak. Pathian fa sinak ro kan co tikah zeidah kan cang? Kan duh puan nun a ngah ti lo. Cucu Jeim nih a cawnpiakmi kha a si. Efesa nih cun Bawipa khamhnak kong kha a cawnpiak. Jeim nih cun khamh ciami hna nih thei ṭha kan tlai khawh nakhnga cu Jeim le Paul an cakuat cu fiangte kan hngalh khawh nakhnga ding caah Galatia Paul nih ca a kuat hna. Ca a kuat hna tikah ka dawt tukmi ka nu le ka pa hna, taksa duh ning in nan nun ahcun Galati ngan panganak a hme hlei sarihnak taksa duhnak le thlarau duhnak cu ral an si e ti. Nan taksa duh ning in nan nun ahcun nan nih cu Pathian ral nan si i thlarau duh ning in nan nun ahcun nan nih cu Pathian i fa taktak kha nan si. A hme kuanak in taksa duhnak nih a chuahpimi cu a ti taksa theitlai inn ah va rel te u a dihlak in nan hmuh lai. Cu bantuk nun cu Bawipa nih hin a lawm ti lo. Cucaah kan nih cu Pathian dawtmi kan si caah thei ṭha kan tlai khawh nakhnga zaangfah tein kan piah piak kho lai maw? Next fly ah khan kan zoh lai thlarau theitlai kan zoh lai. Thlarau theitlai hna cu zeidah si ti si cu pakhatnak ah Thiang Thlarau theitlai le vancung pennak kha zeitik caan hmanh ai ṭhen ti lo. Cu ruangah vancung khua ummi kan pa nih hin nawl ngaihnak in thei ṭha tlai cang hna seh ti Bawipa duhmi a si. Nihin chan ah thlarau thei kan tlai lo ahcun Jesuh nih te a tlai lomi thingkung cu hau si lai a ti. Cucaah Pathian fa na si ahcun na tlai hau, ka tlai hau, kan tlai khawh nakhnga zeidah kan herh? Pathian bia kha thlaici kan chungah um hau. Pathian bia thlaici um cangmi kha a par a chuah hau, a thei a lang hau. Cu lawnglawng ahcun vancung pennak bak Mathai ngan paruk a hme pahranak vancung ah kan zapi te zei si kha Bawipa thlacamnak kha kan chim tuah hna lai. Vancung khua i kha phun khat te kan zapi tein one two three. Vancung khua i ummi kan Pa, na min thianghlim upat si ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl rak kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bantukin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Ṭhatlonak ah tel ve loin sualnak chungah tel lo ṭhatlonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak sualforhnak chungah tel ve loin. Okay, sualforhnak chungah tel ve loin ti cu aa telmi an um tinak sak lo mei? Aa telmi an um tinak sak lo mei? Mah bantuk ah tel ve loin zeidah ti kan kham tuah. Vancung pennak kha khe vancung ah na duhnak tlun bantukin zeidah ti leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Cu ruangah Pa Pathian duhnak hi vanram kai maw si maw a pakhatnak ah vawlei ah theitlai. Vawlei ah van i a duhnak vialte kha tuah si ko lo mei? Vawlei ah tuah cungah vancung pennak cu lam pahnih na kal le kan ti lengmang mi. Motor in na rat lio ah khan inn in na ra na right side na ra i na kir tikah right side in left side nangmah na ratnak lei kam in cun left asina ka le cu right si na kir ṭhan lai. A tuah pian in kal. Cu ve bantuk cun van in vawlei ah Pathian dawtnak a ra i vawlei ah tlamtling cu um lai lo sihmanhsehlaw vawlei kan tuah bantuk vanram ah kan co lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Cu ruangah cun Bawipa nih kan timi cu vancung pennak le thlarau theitlai cu aa pehtlai zungzal i thlarau theitlai cu vancung pennak nun kha vawlei cungah a tak in a tlung i Pa Pathian duhnak kha vancung ah tuah a si bantukin vawlei cungah tuah a sinak a langhtertu hmelchunnak caah Thiang Thlarau nih zumtu nawnnak ah a theitlai a pekmi kha a si ee. Hallelujah! Bawipa min thang ṭha ko seh. Cu ruangah nihin caan ah Pathian dawt tim cu kan nawl kan ngai lai. Zeitin a nawl kan ngai lai? Baibal chungah Bawipa bia nih tuah u tim kha kan tuah lai. Chim u tim kha kan chim lai. Tuah hlah u tim kha kan tuah lai lo. Chim hlah u tim kha kan chim lai lo. Cucu kan tuah lo ruang le kan chim lo ruang ah Pathian fa kan simi si lo. Pathian fa kan si ruang tu ah kan tuah dingmi kha si. Phundang in an fian ding ah ka pa nih a ka dawtmi cu ka tuah ruangah a ka dawtmi si lo. A ka dawt ruang tu ah zu din lo ding e ka chimmi si. Zu ka din lo tikah ka pa fa ka simi si lo. Ka pa fa ka si ruang tu ah ka pa nih zu din a ka duhter lomi tu khi si deuh. Cu ve bantuk cu Pathian fa kan sinak cu kanmah tuahmi si lo, a dihlak in Jesuh Khrih tuahpiakmi si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih tuahpiaknak thawngin Pathian fa a simi Johan kuat khat ngan pathum he pakhatnak. Bawipa nih kan dawt ning hi ruat hmanh u. Kannih cu Pathian fa tiah kawh kan si. A si lawng hmanh si lo, a kawh lawng hmanh si lo, a si in kan si hrimhrim. Cu Pathian fa kan si cang caah vancung i pa duhnak kha vanmi hna nih chunzan i pa duhnak an tuah bantukin vancung khuami ka pa nangmah le keimah kan i hngilh karlak zongah a kan zohkhenhtu nih hi vawlei cungah amah pennak tlunter hna seh ti kan duh. Cu a pennak cu zeitin ah kan tlunter lai? Thlarau thei kan tlai hau. Next, please. Thlarau thei kan tlainak thawngin Thlarau tei kan tai lo ahcun Pathian pennak kha kan langhter kho lo. Vancung pennak cu cucaah cun hika zawn ah kan hmuhmi cu a si. Thiang Thlarau laksawng sakalome Thiang Thlarau laksawng le theitai hi a rian ṭuannak le umkal ning a dang hna. Thlarau laksawng le theitlai umkal ning a lang hna. Thlarau laksawng le thlarau theitlai umkal ning cu hitin si. Pakhatnak ah Thlarau laksawng, the gift of God. Sakalome thlarau laksawng le thlarau theitlai a kal ning cu an i khat hna lo, an lo cio. Khe zei bantuk thei dah kan tlai le pakhatnak ah next ah van tuah law pakhat pakhat a caan rau ca ka van kal lai. Nan hmuh ko inn ah nan rel lai. Galati ngan panga a hme 22 in tanglei nan rel lai. Kha vialte tlai na tlai tik lawng ah khan sakalome Pathian fa ka si ti kha ral ṭha tein na chim kho lai. Kha vialte kha chia cun na tlai dih lai maw? Thingkung kan cin tiah tlai seh ti kan duh bantukin kan pa nih kan kham tikah la bochan awk tlakmi si hna seh, a pennak tlunter hna seh ti kha Bawipa in kan duhmi si. Cu tlai vialte kan tlai khawh nakhnga kan tlai hau. Kan tlai khawh nakhnga ti zei si pakhatnak ah khi kan hmuhmi cu thlarau laksawng cu zumtu nun nak ah zei si hmang in a lam phunphun in kha kan zapi te kan vun rel ta le voi khat in thlarau laksawng le thlarau theitlai ai dan dan nan fian khawh nakhnga. Thlarau laksawng cu zumhnak, zumtu nunnak hmangin a lam phunphun in Pathian ṭhawnnak nih rian a ṭuanmi kha a si i thlarau theitlai cu Jesuh Khrih ziaza le nuncan zumtu nunnak chungin a langmi kha a si. Bawipa min ṭha ko seh. An i dandan nan theithiam ko lo mei? Thlarau theitlai, thlarau laksawng cu zumtu nunnak mang i Pathian ṭhawnnak a langmi kha a si i thlarau theitlai cu zumtu nunnak chung i Jesuh Khrih nuncan ziaza a langmi kha a si. Jesuh Khrih nuncan ziaza kha kan nitin nunnak lang seh ti kha Bawipa nih duhmi a si. Cu nuncan ziaza tlai cu tlai hna seh ti duh. Kan tlai khawh nakhnga ding caah a tlai pawl kha kan vun theih hau. Zei bantuk dah kan tlai lai? Cucaah kan Laimi cu nihin chan ah thlarau thei na tlai lai kan ti lengmang kan tlai kho lo. A dangmi bia cu hitin sem. Thlarau thei cu direct in tlai khawh a si lo. A dihlak in a dihlak direct in tlai khawh ci si lo. Process in kal duh sa ten. Na ṭhang lai, na tlai lai. Ngakchia kha voi takhat lo piin suklo me puitling ah chuah lo bantukin thingkung kha voi takhat lo pe tlai tlai lo pum khat pum hnih pum thum a duhsa tlai bantukin kan nunnak ah duhsa te a tlai mi si. Cu a tlaimi nun mi nih an hmuh tik lawnglawng ah vawlei ah hin Pathian a ṭha tiah mi nih an ti khawh te lai. Nangmah le keimah nunnak hmang i cu sila Laimi cu hallelujah Bawipa ṭha kan ti amen kan ti kan chuak i zeidah a si hnga kan ti. A ṭha timi emotional lawng ah nan lawm mi a phi a chuak dingmi mi nih hmuh dingmi reflection kha um ti lo cu. Reflection kha kan lawm khawh nakhnga ting ca pakhatnak ah next please. Thlarau theitlai vialte kan kan theih khawh nakhnga pakhatnak ah Galati nga kan zoh tikah thlarau theitlai le vancung pennak thlarau theitlai cu pakhatnak ah zei a si? Kan zapi nih thang tein Hallelujah. Cucaah vancung khuami kan phan i zei bantuk nun dah na tlai hna seh ti kan duh? Ngei hna seh ti kan duh? Dawtnak na pawng mi kha van chim. Zeituk hmanh in thlarau laksawng ngah law dawtnak na ngeih lo ahcun pokplawng a si. Come on. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat ko seh. Thawngzam nih phuah chawmmi si lo Korin kuat khatnak a ngan 13. Sumsel zei bantuk hmanh in dawtnak ngei loin thlarau holh phunphun zong na holh ko lai, holh thei lo zong na holh ko lai, thil tampi zong na tuah ko lai. Sihmanhsehlaw dawtnak na ngei lo ahcun pakpalawng si ti. Zeicahtiah Pathian nih pekmi tlai na nun a lang rih lo. Cucaah thlarau laksawng kan tlincomi vialte cu dawtnak hrambunh in kan hman dingmi kha a si. Nihin chan ah dawtnak tel loin kan tuahmi paohpaoh kha pawplawng si. Dawtnak chungah Khrih chungah pakhatnak ah Khrihfa kan si cang caah kan nunnak zeidah kan neih hau? Dawtnak. Okay. Dawtnak cu zeidah si? Dawtnak cu zeitin a rian ṭuan? Okay. Dawtnak kha a function nan nan thiam lo cu mi dawt nan thiam lai lo. Mi ka daw bal timi kut hler hna usih zaangfah tein nan umnak mi daw ba mi come on come on come on phe lo tein mi ka dawt bal timi a che ye a yet khuat phun kha si lo ma. Okay, kut kha se kan chia hna lai Bawipa chuan pe hna seh. Asilole mi nih a ka dawt tiah thei bal mi kha mi nih a ka dawt tiah thei bal mi yes. Ke question kan hal hna lai. Tuzan cu a herh ahcun Paul zong kha lamkaltu ngan 21 ah zan khuadei thla cam thawngṭha a chim hna i pakhat pa cu kutka thlalang ong ah thu i a tlai thi te. Nan nih cun nan van tha i thlalang ong ah nan thu lo. Okay, good. Le zeidah si ti si ahcun kha pakhatnak ah mi nih a ka dawt ti kha zeitindah nan hngalh? Tuahsernak in kha tu ah ne new couple very fresh new couple kan i neih chun mi na ma mi mi na le aa thong kut beng piak tawn hau si kan hnu zarh te lawng kha si hallelujah Bawipa min thang seh kha. Dawtnak cu tangval nungak pawl kha cu chim rih hlah u, nan chim mi kha a rawk ṭhan e nan ka ti ṭhan ko lai. Siapa nih ti cang kha Saka mei nungak ngei hlah u, tlangval ngei hlah u, hrawh cang u an ti hna kha. Le nupi lawng ngei u an ti hna, nupi na ngei te na ngei te lai tinak. Ke dawtnak dawtnak kha mi hna nih ah thong nih ka dawt ti kha zeitin nan hngalh? Thil nan tuahpiak nakin ah thong nih tah zeitin na dawtnak kha na langhter? Tuahsernak in. Good. Okay, good. A chim man tu na tuah ti. Nangmah nih chim bantuk ka tuah. Wow, ṭha tuk ti. Kei cu ka chim bantuk ka tuah lo caan um ka darling cungah. Zeidah ti? Ka dawt ra cang. Te. E ka ra cang ka ti ka ṭhu rih ko. Ka kal rih lo. Ka chim bantuk ka tuah ko lo aa thong sin ah nun cawn hau. Ṭha tuk, ṭha tuk. Ra law kan ei cang lai ti. Elo ka ra cang e ka ti mah le computer ka ca ka ṭial rih ko. Ka tuah lo. Zoh, dawtnak kan chim hna lai. Dawtnak hi zeitluk hmanh i ngei law a ka dawt tiah mi nih an hngalh khawhnak mi cu dawtnak nih ke pahnih ngei. Mah ke pahnih kha a function rian a ṭuan lo ahcun dawtnak kha sullam nei lo. Pakhatnak ah dawtnak i a ke khat lei cu a si theihthiamnak si. Cucaah dawtnak ka ngeih ti lengmang lo mi na theihthiam hna lo cun na daw hna lo. Rian a ṭuan ti lai lo. A ka dawt ti zong an thei lai lo. A ruah zong an ruah lai lo. An ruah hmanh ah he mah pa a dawt cu na dawt te hi na zei dawt an ti lai. Cucaah kan dawt hna ahcun zei kan tuah lai? Understanding. Cu ruangah Pathian nih a kan dawt ti kan chim khawhnak cu hi ka fale vialte hna hi sualnak nih uk hna cang caah an ting kho lo i misual an si, khamh an herh ti kha a kan theihthiam. Kan sual rualrual in thihnak sual kan hlaw lo. Sual ngaichihnak kan kir khawh nakhnga ding ca theihthiamnak in a kan bawh peng. Hallelujah, Bawipa min ṭhang ṭha ko seh. Cucaah dawtnak ke khatnak cu zei a si? Theihthiamnak. Cucaah na nu, na pa, na hawi, na kawm kha zei a si? Thlarau thei dawtnak kan nei ahcun kan theihthiam hna hau. Na dawt ahcun na theih aw pakhat nen ti ti a zia si nih cu chim ding si ko ti na thei thiam cu buaipi ding um ti lo. A zia si ti na theih ko mi kha dakaw na ai puan hnawh cu he tiah. Cu tikah na ai puan na si vang a zia te hi ka rem lo eh na ti pah fawn. A zia si ti na theih fawn. Na theihthiam lo te nangmah na buai cang. Cungah dawtnak timi cu pakhatnak ah theihthiamnak, pahnihnak ke hnihnak cu a si theihthiam lawng sa lo. Zeitluk ah mi kha theithiam lo, na ngaihthiam lo cu pokplawng si. Cu ruangah cun dawtnak timi thlarau theitlai cu zeitindah rian a ṭuan? Theihthiamnak, ngaihthiamnak. Hallelujah. Na theihthiam mi kha zeidah na tuah lai? Na theih cang caah na ngaihthiam lai. Na theihthiam lai, na ngaihthiam lai, a result ah a ka dawt timi phi hmuh cang. Cu ruangah Bawipa Pathian nih san kan tlai lo zia kha a hngalh caah zan khuadei in ih lo rian kan ṭuan zongah zingpit te kan thawh zongah an pawcawmnak ding caah an hmu ko lo ti a kan theithiam caah zan kan ih kal ah kan herhmi vialte a kan pek dih. Kan sualnak vialte kan ngaithiam. Cungah Salm 103 chungah David siangpahrang pa nih zeidah ti? Zeidah Salm 103 chungah ka sualnak vialte kha a ka ngaithiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Hallelujah! Bawipa min ṭhangṭha ko seh. Kan Pathian nih a kan theihthiam, a kan ngaihthiam. Cucu dawtnak thei. Nihin caan ah cucaah Pathian fale hna cu duh paohpaoh i Bawipa ṭha ti au salo. Bawipa a ṭhatnak na nun ummi kha a tlai hau. Zeitin na tlai te lai? Cu ruang nu le pa hna zoh law Laimi Khrihfabu i dawtnak a kih khawh ning hi khuaruahhar si. An i si peng hna anmah duh ning si lo ahcun mipi duh ning kal ding si an ti peng. Kan chimh hna lai democracy leadership cu Satan nih a hmanmi leadership si. Genesis biathlam tiangah zeitik hmanh democracy leadership bal lo. Democracy leadership cu politic a ṭha cem si vawlei uknak ah. Zeicahtiah ṭhat ti ahcun Muslim, Buddhist, Khrihfa kan i cawh dih zapi duhmi kal kha politic a ṭha cem a si. Democracy the best leadership in politics. But the worst leadership in church. Church leadership. Democracy leadership cu Satan a hman ruang a hman a hman bik mi si. Cungah Laimi chat zei ruang dah dam lo. Democracy nan kal caah si. Pathian bia nan kal lo. Mipi duh ning in nan kal lengmang caah dawtnak zong nan tlai lo. Zeidah nan tlai? Satan ta sabi huatnak nan tlai. Nan mui te huat nan tlai tuk cang. Zeitin nan tlai keimah nih si lo nanmah nanmah nan hmuh tikah e pa bawipa ra khi huat a tlai ning khi na ti cang. Nu bawi nu ra khi e a tlai dan khi ni labang cu a sen si nan ti cang. A bia cerh ding um lo a tlai chia tuk nan ti a thor in thor nan ti he ten nan nun a tlai thalo long te nan tlai zei ruangah nan hram leadership e tha lo cu. Starvanka le Sundays ni ka ra lengmang Sundays cu crusade ka tuah bal lo zan thum te lawng thawngtha ka chim. Starvanka cu crusade ka tuah he tiah kan i nawn nok hna keimah zong kai palh anmah zong an i palh kan i su lengmang hna ni hin ni tiang hi kan i daw ṭhiamṭhiam. Aa tong lo ding zong kan i tong peng aa chawn lo ding zong kan i chawn peng zei ruangah Jesuh Khrih a ṭhat tuk ca vailam tahnak kha Bible am cu Pharaoh le Herod kha an i rem lo te. A Pilate le Herod kha an i rem lo te. Cu tikah cun Jesuh Khrih kha an tlaih. A sual biaceih ding si an ti Herod sin an kalpi. Herod nih zo zo i Luk cakuat ah khan zo lo nan hmuh lai. Herod nih zo zo i no keimah nih ka ceih ding sual sualnak ka hmu lo. Ho nih dah ti? Pilate nih va ceih seh ti. Pilate nih zo i chek chek i a sualnak hmun no keimah ceih ding si lo ka kut cungah pei thisen ne nan ka timi Herod nih va ceih seh ti. Herod sinah Jesuh kan kuat than. Herod nih no Pilate nih ceih seh ti than. Pilate kuat than. A dongnak Luk cakuat nih zei dah ti? Jesuh Khrih kha Herod le Pilate karlak ah a kal lengmang caah aa ralmi Herod le Pilate kha hawikom an i cang ee ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Kutbeng Bawipa thangṭhat hna usih. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat ko seh. Khrih Jesuh a bawinak hmun paoh ah siangpahrang zong an lungthin a nem. Ral vialte teinak ah ṭha bikmi cu nuclear bom si lo dawtnak a si. Zei ruang dah Herod le Pilate an i ton khawh ti ahcun Jesuh Khrih dawtnak Pathian nih khan hmunhma a lak caah a si. Tuzan chan ah democracy leadership cu chungkhar ca zong ah ṭha lo. Pathian bia ning kan kal hau. Cu ruang Khrihfabu democracy leadership cu zoh hmanh law dawtnak nan tlai ti lai lo. Zei ruangah nan hi cu zapi duhnak nan ti peng pakhat pa khual Pathian min hman tuk mi a ra cang. Nan Khrihfabu he Bawipa nih bia ka pek te ka khan lai. Khrihfa upa sin a ca vun kuat chairman nih Khrihfa upa dah ka ra lai ti meeting kan ṭhu kho ta lai maw? Thaizing tlun na duh fawn cang. Tuzan ah nan ṭhu rih hoi lo. Mah cu kut hlengnak in si ko seh nan ti. Na background nan vun zoh zeidah si B ai tel maw? A cheukhat nih a tit ai tel maw? A cheukhat nih a ruh ai tel maw? Nan hei zong hna i vote te nan van lak i hiti tuahmi kha nan tam pah ahcun a ruh nan tam pah ahcun a ruh cu tung te mi si cu nan theihthiam ko lai ti a ruh cu te dir mi si nan theihthiam ko lai ti hi bantuk tuam khi ruh si cu a ruh duhmi kha nan tam ahcun zeidah nan ti kut hlengnak in mah pa kha nun thianhlimnak chim te cun kan rem phun si lo a thawngṭha chimmi YouTube ah ka ngai i ka rem bak lo nan hei ti cu Denmark ah khin chat pakhat um cu an chat ah ka va kal lio si pumh in ka kal lio si lo na khin thawngṭha chim an ka pek thawngṭha ka chim ka pakhat pa nih caan rak hal hna a crusade tuah ding si a Denmark chat zong ka chim lai lo chat pakhat te a si crusade tuah ding na tim ho dah kan au lai te sia pathum an chuah hna mah kha ka duh duh lo ti khan a lengmang na dong ka khan pahnih an tang Le pakhat pa kha keimah ai kom ngaimi ka theih ngaimi si. Mah pa kha au ding a duh le duh lo kha na ceih lengmang hna i a donghnak na ca sia thong hi ruahnak har tu usih kan sung phiat kho ti lo an rak ti rua le keimah khan rai ruahnak an ka hal. Nan ka halmi in chim hna ning law nan duh lai maw ka ti kan duh bak ko lai an ti. Zei le zeidah ho le ho dah amah le amah hi mihi kan duh cheu nih mihi an duh lo zei ruangah nan duh lo ma cu kan duh lo kan duh lo ti khan chim oh ma kong ah ma cum chim khe ka pa le nan chim ning hi kan ngai hna hi keimah nih pakhat te bia kan hal kho hna lai maw te hal kho hal kho hal kho mah pa hi kan duh lo kan duh lo nan ti lengmang hi amah nih tah nanmah hi an duh hna maw Kan uar lo nan ti lengmang amah nih tah an uar hna maw? Nan Khrihfabu barawh te si ko lo mei? Tenglam le bang lang voi khat an den dih hna le tom tuk mi. Mah nih cun mah pa ka duh lo nan ti nan ningzak lo ma? Ani hi minung a thong thong nih an a zaza nih an au mi si nan thei lo maw? Nan bu hi minung sawm ni sawm ah zakhat te hna hi a ra lai ma duh e duh lo nan ti zo. Mah hngal lo nan si. Nan ningzak lo maw? Zo lo kan duh duh lo ti hlah u. Pathian nih mah pahnih lakah Bawipa hodah na kan pek ti hal u. Nanmah duh ning in nan kal chung paohpaoh cu Pathian mi nan si nan phan lai lo. Nanmah bantuk zading sa ei zai tam chiahru Thiang Thlarau kong na chim lo. Hallelujah ti hmanh ah au huam lomi. Kan ruah ning ah hin kan bu hi a kal ning a rawk e. Hei ti hrawng phun khan nan tan ra lengmang ko lai cu. Kan Laimi cu nunphung in kalmi kan si i kan fale kan auh hna cu an rok dih ko lai. Hei ti hrawng. Sia cu an rawh lo nak zeitin ah kan tuah lai. Kan thei lo fam cu timi pawl kha. Camania pakhat pa ra cu Laimi ah an bochan takmi kha ra i kan uar tuk ve. Ka ngaih kan fale an tlau tuk cang te. Aw te chim lengmang an tlau dih hi ning cu nan tlau ter dih hna ti ke cu fa ka ngei rih lo i ka ha long lang. Fa ngei ve ding la cu ka sal bo ve lai. Nan fale nan tlau ter hna nan tlau ter an tlau an rok dih cang ti. Mah bak cu sia mah bak cu sia mah bak cu sia mah bak cu sia an ti dih. Le sia bi hal ngah lai maw te thli ten an theih ahcun an theih sual ahcun an sopo sual lai ka ti amah lawng in. Sia tuchun hi na chim kha ka uar bak. Laimi nan tlau dih cang nan tlau dih cang Pathian zong nan hngal lo miphun zong nan hngal lo na kan ti ka uar kho tuk a si ahcun kan tlau timi hi nangmah lawng nih na thei lo kan theih dih. Sia na si ca kan hal lai tlau na duh lo tuk caah kan tlau lo nak ding ca zeidah kan tuah lai zeitindah kan tuah lai kan tlau lai lo ka thei ve lo e ti cu nanmah kai um han nan thei lo mah cu kan pale pa nih an uar khawh ding cu a rat lio a chimmi kha ka uar phun bak si an hei ti cu zo tua Laimi nih nan uar mi cu a phi chuak long mi long te nan uar kan nan tuah a phi chuak lo mi long te nan uar zeicahtiah thlarau thei pe nan tlai lo cu kan tlai lo cu a phi chuak mi kawl hna usih pakhat pa nih a ti hoi cu thla hi nan cam tuk nan cam tuk thla nan cam zong nan nun lai lo cam ti hlah u thla cam zong te thla cam lo mi paoh nih ka uar bak nei ti cu nu bu rawl ul zong hi a tam tuk a ti ka ti cang eh anmah anmah kha Facebook an share a that ning hi ngai tuah an ti ka ngaih ve ciammam cu zeihmanh si lo tha nan cam tuk ti khi si kan u ka tuan ko kan upa America um a rak uar ngai ve zei ca su si lei lengmang ca thlacam a huam lo i a rak wo tuk ve sia thong a ka ti cu ka nau pa amah hi ka uar cem ko lai mi ahcun ti zei ruang na na uar ka ti ca ngai tuah hi a that khawh ning hi Laimi cu maw thla kan cam an ti an nun hi ai dawh lo tuk ei ti ve cu amah nun khi zei pi pa khi um ve lo cu Zeiti me that te ka vun a vun ka click piak ka vun ngai ciammam cu thla nan cam tuk thla nan cam lengmang i zeihmanh nan si lo ti ka u kan hal tuah lai ṭih ṭih nung nung in thla nan cam tuk a timi cu a zei cu me thazang cu na lak a zei men that hnem thla nan cam tuk a ti ruangah nan chungkhar lai thleng maw na business a ṭha maw na nun nai thla a phi um lomi pe na uar cu Zo kan chim lai Pathian bia nih cu thla nan cam tuk ti um lo a tlawm tuk mi lawng a zong zal i thla cam u ti Bawipa min thang ṭha ko seh Bawipa min thang ṭha ko seh Hallelujah Laimi kan pa le cheukhat cu Jesuh ah na rel i nubu thlacam zong ngolter dih an timh hna ni 40 rawl ulh zong ngolter dih an timh hna ni thum ngol ngolter dih an timh hna Zei ruang dah democracy an uar tuk caah Pathian nih a chawn ti hna lo. Stavanger ummi vialte Khrihfabu hna, Khrihfabu nan dermi kha Khrihfabu an si, Khalifabu ti zong kha zoh u. Zeicahtiah democracy zapi duh ning in Laimi kan kal chung paoh cu kan lih hrawkhrol lawng te si lai. Sihmanhsehlaw Khrihfabu timi cu democracy kal ding sor zei na kal lai theocracy. Theo is God. God will be the head of the church. Pathian kha Khrihfabu lu si hau. Amah aw a theimi hna nih Khrihfabu an hruai hau. Hallelujah, Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu ruangah lamkaltu ngan paruk chungah zeidah ti Khrihfabu ah hruaitu Khrihfa upa an thim hna tikah lamkaltu Peter le Johan le phuai nih zeidah an ti hna? Kannih cu kan caan hi a dih um lak ah thawngṭha chimnak le thlacamnak kan hmang dih lai caah Khrihfabu management a tuah dingmi a zohkhenh dingmi Khrihfa upa minung pa zeizah si? Pa sarih in thim hna u. Pakhatnak ah fimnak in an khat lai, pahnihnak ah Thiang Thlarau in an khat lai. Cu ruangah Thiang Thlarau in khatmi hodah an thim? Philip. Thiang Thlarau khatmi hodah an thim? Stephen. Thiang Thlarau khat kan i Laimi upa cu zeidah si? Thiang Thlarau in khatmi nan thim hna lo. Zeidah nan thim hna? A holh tam cemmi, a zai tam cemmi, mi vialte complain khomi. He tiah zai paohpaoh ah sakalo mei thlarau tla ti na chai ai lawm mi. Cu ruangah Laimi Khrihfa pawl cu Khrihfa nan si lo Khrihfa. Kan hawipa nih cun ti Church of Ngachau Ngachau nan thei maw? Ngacar. Nau le pawl ngacar nan thei maw? Dry fish. Dry fish ngacar cu nga khi nga nan sio bak lo no we pawl. Yes, kei zong nga sio ka thiam tuk. Voikhat America ka sio i 40 ka tlai. Mi nih an ei dih. Le le si ti si ahcun nga khi na sio sa lo mei. Vok na von sio i a nun lio ah seh a mit a chinh lai. Celh lo. Cak lo mei. A vun thi a thi ka zong a mit chin. Tlawmpal ni a vun pho mei a vun em lo a vun car pa ah khin a mit duhsa te au cang. Cu cu nga sa lawng ei hlah mu a sining zong zoh pau. Norway cu nga le tam fawn, salmon le thaw fawn. A mit kha car de deuh, duhsa kau de deuh. A car de deuh, au de deuh, car de deuh, au deuh, dong na cu te bak au lai i. Sik lo mei, va tong lo a thi cu. Laimi Khrihfabu hi a tampi cu ngachau he kan i lo. Atu hei online hrawng a ngaimi nih cun zei pipa thlarau bia thei lo cu comment tampi an tial cang lai. A ning hngal ning hen ka ti lai cu ka ning a hngal lai ta nangmah zeihmanh thei lomi thlarau ram ah man pe na ning hngal cu. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat ko seh. A cheukhat nih ka rem phun si lo e, na ka rem hlah. Pathian nih a rem i bia ka chim caah hin na ka rem rem lo kha biapi si lo. Nangmah nih na ka rem te tiang ti khin ka bawh ahcun hell ah ka tla cang lai. Nangmah nih rem tiang ka bawh lai lo. Bawipa biatak ka chim lengmang ko lai. Nin can ah zei si ti si ahcun nga chau. Lenglei nan mit au. Democracy te cu nan hman i zapi duhnak in nan ti lengmang i chau man a chau sal sal special chau. Sa so salo. Cu ruangah cu kan nunnak ah zo Israel ka hrawng mi kan nu le kan pa vialte hna Pathian rian tuan hi duh tuk hlah u. Pathian rian tuan duh tuk hi Pathian he i hlatnak seh. Pathian hi nangman rian tuan piak hau lo. Amah tu nih kan rian a tuan thi thei hna seh. Nifatin kan rian a tuan. Zeitindah na tuan lai? Lamkaltu hna kha Jesuh nih ti hna. Thihnak a thawh ṭhan hnu ah Jerusalem in chuak in kal hlah u te. Pathian rian tuan awlh hna lo. Zei ruang dah awlh hna lo? Anmah minung sinak a cawl a duh lo. Cu ruangah ka pa sinah ka kal lai i nanmah caah bawmtu Thiang Thlarau ka pa ka hal lai i Thiang Thlarau nan cung a tlun i ṭhawnnak nan khat ti lawng ka tete nan si lai ti Bawipa min thangṭha ko seh. Cu zongah lamkaltu ngan paruk ah Stephen hna, nin chan ah Philip hna, lamkaltu Khrihfa upa pasarih an thim hna cu Thiang Thlarau an khat hnu an thim hna si. Cu ruangah Khrihfa hmasa hna i doctrine cu democracy si lo, theocracy si. Pathian nih hruaimi Khrihfabu si. A si ahcun sia thawng Pathian nih Pathian nih kan ti lai i Thlarau nih ka chim ti ma kan kal lai no a si lo. Pathian nih hruainak ningcang Baibal ah ṭial dih. Cu ruangah Khrihfa upa nih Khrihfabu hruai phung a si lo. Pastor nih a hruai ding si. Cucu theocracy leadership si. Democracy leadership a tampi ahcun Khrihfa upa Baibal hmanh zarkhat a voi khat a rel lomi Facebook ahcun zan khuadei thumi mah dikhin Khrihfa bu nan hei huai cu. Cucaah pei nga cho hmanh a special chau kan timi cu cu. A lenglei dat dit au khawh ve ning zarhpani ah sut he ṭaih he nan rai nan lo ngai ve cu keimah bantuk te khin. Keimah zong lenglei zong cu ka lo ngai cu ka chunglei hna zeidah lawh lai ti sit hau ve cu. Cu ruangah cun kei cu zei thil ka tuah lai paohpaoh ah Pathian nih duh maw ti ka hal hmasa ve. Pathian nih a duh lo dingmi a si si ahcun ka fian hlan lo paoh cu ka tuah ngam lo. Cutin si tikah zia sia cun ong min maw? Yes, ka ong min mi ka ong min lo mi zong um. Zeicahtiah ka ran tuk lio cu ka ong min lo. Bawipa ka hngah lio cu ka ong min lengmang ko. Keimah te ka fim tuk ahcun ka mual a pho. Bawipa a fimnak kaa bochan thiam ahcun Pathian sunparnak a lang. Ka tha dam. Tha dam. Cungah Khrihfabu ah thazaang pek kan duh hna. Nanmah te cu nan re thei tuk, nan cerh ti lo hi. Nan Khrihfabu kong nan lungre thei tuk hi. Nan buai tuk hna hi. Nan zan hmanh nan it kho ti lo hi. Zeiruang dah nan thluak nan rinh caah a si. Na thluak kha na nupi le na fa hmanh ṭha te a hruai kho hna lo kha maw? Mah pin in nan Khrihfabu hruai na hei ti ve na ral ṭhat khawh ning cu. Cu ruangah Khrihfabu cu Khrih ta a si. Amah nih a hruai lo cu hohmanh nih hruai khawh a si lo. Na thaba tuk cang i din cang. Cu ruangah Matthai 11nak ah ame 28 maw re theimi le thilrit mi vialte hna ka sinah ra u. Ka thil kha i hrawm u a sang. Ka thil kha kan pek hna lai i a rit mi nanmah thil ka keimi nih ka phorh lai te. Bawipa nih an dawt tuk so. An dawt tuk caah hngal lo le thilrit le buai in nun ding na Bawipa nih an siang lo. Zalong luat seh law thil zang seh ti Bawipa an duh hna. Khrihfabu hna Bawipa nih an dawt hna. Nanmah te cawlnak amah nih cawlpi hna seh. Amah nih nan thilri in hrawm hna in phawrhpiak hna seh. Cucu ka dawtnak kan ti lengmang mi si. Cu ruangah thlarau ram ah kan kal han tikah Bawipa nih kan dawtnak in theihthiam ngaihthiamnak kan kal khawh ding kha Bawipa nih duh mi si. Democracy Khrihfabu nan kal cu zat i ngaichih law Khrihfabu rem u Laimi chat nan rem hlan chung paohpaoh America mi zong Europe zong khuaika hmun hman democracy nan kal chung paoh zeitik hmanh ah Pathian biatak Khrihfabu chung am lai lo. Baibal chungah nan duah cen i sin pathlam tiang rak kau u law hi bak hi democracy ning in an kal i theocracy si lo timi nan ka piah khawh i mi zapi duh nih an kal mi deh khat nan ka hmuh piak ahcun kei zong ka zulh ve lai. Deh khat zong nan hmu lai lo. Democracy a kalmi cu phun khat lawng kan hmuh hna. Khoi ka dah kan hmuh hna? Moses nih Egypt ram in a chuahpi hna lio ah khan Bawipa nih Moses a chawnhmi a lehkhan lomi pawl nih khan hruaitu an i thim i zapi duhnak i Egypt a kir ṭhan na timh makha democracy a si. Democracy Egypt ah zapi duh in kan kir lai an ti. Sihmanhsehlaw zeidah ti Moses nih a donghnak bia tu zan ah kan chairman nu nih kan rel piak sak lo Joshua nih challenge than rih hna. Tu chun ah nan biak ding mi kha i thiam u. Kei le ka chungkhar cu Pathian kan kamh mi lei ah khan kan Pathian lawng kan biak lai hmai ah kan nawl lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Cucaah democracy nih cun Pathian duhnak lei vision ah kalpi hna lo, mipi duhnak lei Egypt lei a panhpi hna. Cu ruangah kan ram ah kan ram ah zei ruangah thlarau thei kan tlai khawh lo, kan pa thinlung kan hngalh khawh lo ti ahcun Pathian thinlung uknak kha Khrihfabu chungah um lo, chungkhar ah um lo, kan biakinn ah um lo, mipi duhnak le a holh kho le a rel kho uknak kha um caah khan kan Khrihfabu zaw lengmang. Kan Khrihfabu zawt lawng si lo, cu ruang kan chungkhar zong zaw dih cang. Pa le nu le fa zong hmun khat te kan i chawn kho ti hna lo. Zeicahtiah Khrihfabu i problem nih effect a kan tuah dih. Kan nunnak vialte kan tong dih hna. Ai daw dingmi unau zong kan i chawn kho hna lo. Zeicahtiah Pathian i huatnak si lo dawtnak si. Zeidah dawtnak a lang kho lo. Pathian lam kan i palh caah a si. Cucaah cun kar than hna usih. Chan ngan pi simi America zong kal le ka chim lengmang. Ni ni teng lehkhan na har lai nain an thlen lo ahcun CBC USA zong saupi kal lai lo. Asinain leadership ṭha te nga hngal lo ka study ka tuah le zei bantuk na kal timi ka thei lo. Local in tampi ai dangmi dom kho men. Sihmanhsehlaw nihin chan ah Laimi nih kan bochan cemi NCCF i ummi Khrihfabu pawl zong nan leadership nan thlen hlan chung paohpaoh zeitak thlarau biatak nan pemh lai lo. Huatmi le duhmi nan nei peng ko lai. Pathian duh ning in nan kal ahcun tu chun ah na daw kho lo hmanh ah thaizing ah dawt kho ding Bawipa nih an bawmh peng lai. Nihin ah nai palh hmanh ah thaizing ah lam ṭha hmu ding in Thiang Thlarau nih an bawmh lai. Zeiruang dah Johan 14 16 chungah 26 chungah Thiang Thlarau cu nan cung a tun tikah amah nih cun nan hngalh khawh lomi le nan theih khawh lomi kha an cawnpiak hna lai i biatak an hruai hna lai, biatak nih cun luatnak an pek hna lai ti Bawipa thangṭhat ko seh. Hallelujah. Pathian hi nangmah le keimah nakin dah luat hna seh ti a kan duhpiak deuh tu si cu. Cucaah dawtnak thei kan tlai khawh nakhnga thlarau tihin chan ah zei he kan neih hau? Thlarau ah hawikomhnak kan neih peng hau. Cucaah Pathian cu dawtnak a si ti lawng a za ti lo, dawtnak kha kanmah kha a tlai ve hna seh ti Bawipa nih kan duh. Cu dawtnak kan tlai ahcun theihthiamnak le ngaihthiamnak he dawtnak kha kan phorh hau. Kan kal hlanpi ahcun vawleipi nih kan hmuh khawh lai. Vawleipi nih kan hmuh khawh lai. Pahnihnak ah zei a si? Lawmhnak. Pathian nih a kan pekmi thlarau theitlai cu kannih tin nun hi i nuam hna seh ti Pathian hi duh lo. I lawm hna seh ti Bawipa nih kan duh piakmi si. Nuamnak le lawmhnak cu ai lo lo. Mino vialte hna mah hi na no lio te na thleidan ahcun atui kum 12 sami kum 18 na si ahcun puitling bak an ai chuah ko lai. Nuamnak na duh tuk ahcun na rawk lai. Cu ruangah Roma ngan 14 a hme 17nak vancung pennak cu ei menmen le din menmen kha a si lo. Thiang Thlarau pekmi dinfelnak, daihnak le lawmhnak kha an si ti. Hallelujah, Bawipa min thangṭha ko seh. Lawmhnak le nuamnak an i lo lo dan cu kum fatin ka chim ka nawl ṭhan rih lai. Mino pawl thangṭhat caah nuamnak cu Satan nih a hmanmi si. Lawmhnak cu Thiang Thlarau nih pekmi si. Nuamnak cu nangmah tuahmi cungah base a tuah aa hngatchanmi si. Lawmhnak cu Pathian nih tuahpiakmi cungah aa hngatchanmi si. Pathumnak ah lawmh nuamnak cu lenglei he aa pehtlaimi si. Lawmhnak cu chunglei he aa pehtlaimi si. Cu ruangah tahchunhnak ah zoh law zu na din sak lo meh zu ding balmi si lo le sek tuah dingah Satan nih nungak tlangval pawl an tukforh cang hna nan hmuh tikah tlangval pakhat nungak hmang in cu tikah cun sek nan tuah nupa sualnak nan tuah nan control kho ti lo i nan tuah tikah cun nan nuam ngai nan tuah hlan hna cun nuam nan duh tuk sak lo mei nan vun tuah tikah di ahcun oh my god nu le bang cu ka virgin tlau cang an ti a tlau lai ta kawl awk zong tha ti lo cu a rawh ahcun lak awk um ti lo cungah Bible nih na virginity kha thianghlim te na chiah lai. Bawipa nih sex zong hi a caan a phak tikah tuah dingah chiahmi si. A caan a phak hlan ah na tuah ahcun a tlau lai. Na kawl zong ah na hmu ti lai lo. Cu ruangah mino vialte hna i ralring u. Nuamnak na duh paohpaoh ahcun Pathian he naa hlat peng lai. Lawmhnak tu hi a hmunmi si. Nuamnak cu chikkhat te a rawk ṭhan lengmang. Tahchunhnak ah sek na tuah, zu na ding, nai nuam tuk a dih in thaizing na ngaihchia ṭhan lai. Sihmanhsehlaw lawmhnak cu tangka na ngei lo, catang camapuai na phit test zong na sung ko nain na chungah khan zeidah cang? Thiang Thlarau nih khan ka fa a pawi lo hi keimah teinak kan pek lai timi ruahchannak thazaang an pek caah khan naa lawm peng. Na zawt zongah nai lawm, zeicahtiah zawtnak hi zungzal ka cungah um lai lo, thaizing ah Bawipa ka damter hrim lai timi kha nai ruahchan caah lawmnak in a khat. Hallelujah. Cungah hlaphuahtu nih zeidah tim? Lawmnak thlam ka lung chungah um, Jesuh ceunak caah. Hallelujah. Lawmnak thlam khoi ka dah um? Kan zapi tein kan lung chungah ho thawng in Jesuh Khrih ceunak. Cucu thlarau theitlai nih cun nifatin i lawmmi sin hna seh ti duh ma si. Sihmanhsehlaw nuamnak cu zeitin nan sak lai? Ti a si ahcun kan sak piak hna lai. Nuamnak thlam ka thluak chungah um. Zu ka din khawh caah khaini zong bawm thum ka hmawm chih. Mi kong zong ka cei kho ti kha si. Mah vialte kha nuamnak na na thei thiam ko lo mei. Nuamnak a fiang ko lo mei. Thlarau te cu ca mino hna nuamnak nan duh tuk ahcun ti nuamnak a duh tuk mi zeitik hmanh thangcho bal lo. Nan nih nan nih kan nih cu Bawipa nih kan dawt tuk i nuamh i chikkhat a rawkmi phun ah kan siang lo. Zungzal in i lawm ding ah Bawipa nih kan duh. Cu ruangah kan nih worship kan tuah tik kan chimh hna lai. Praise and worship kan tuah tikah voi takhat lo Pathian lawmhter i tim hlah, na lawmhter kho lai lo. Praise and worship nih cun na thinlung a lawmhter ta hau. Nangmah thinlung a tong lomi hla paoh nih Pathian thinlung a tong lo. Cu ruangah cun na thinlung chungah worship na tuahmi khan na nun a ei dih tikah khan zei na cang? Nai lawm i nai lawm caah donkhantu atmosphere kha a um ti lo tikah Pathian thinlung a va tong cu. Pathian thinlung a tong tiah Pathian ai lawmhnak kha the joy of the Lord is our strength. Bawipa ai lawmhnak kan thazaang ai cang. Cu ruangah cun nihin tiin kan nunnak ah hla na sakmi vialte a phung men sa hlah, na nun a thlen hlan lo hla kha sa peng. Ka cu tuang thla ka cam i ka cam colh lo. Ka nun a free hlan chung vialte worship ka tuah ta. Hla ka sa ka vak cu zong ka nan ka hmu ko lai zo worship ka dia so lo cu. Ka vak i ka nunnak vialte i don khan tu traffic vialte atmosphere tha lo mi vialte pawngkam i ka ṭemṭawn mi vialte a tlau hlan chung popo Pathian sin thla ka cam lo. Ka cam zong ka ka lawng nih chim ka thinlung phan lo. Cu ruang ka thinlung a phak khawh nak hnga ding caah khan ka nunnak vialte kha keimah te ka hrawh ta. Ka timi te thla ka sa Bawipa tha thazaang ka lakmi hla ka ngai an sakmi ka ngai tuzan bantuk bawi bawi hla phuahmi Bawipa dawtnak hla an sak te kan nunnak i a khamtu vialte kha atmosphere kha a ong dih cu. A vun ong te duhsa te Pathian sinah ol te kan lut kho cang. Pathian i sanctuary chung kan lut kho cang. Cu lo cun nun hi khammi a tam tuk. Cu ca mi huatnak na ngeimi hna thil dang vialte zong pakhat nu pakhat na phoih lengmang hau. Mi tampi nih inn zong a phoih kho si ko ti yes inn zong na phoih le khoi ka hmun na phoih na phoih khawh ko sihmanhsehlaw a hleice nangmah te thazaang a der ahcun hawikom na herh. Pathian mi he naa ton lengmang hau. Atu bantuk program chungah hin Thiang Thlarau ai phun na peih lengmang hau. Cu tikah thar nai chuah ṭhan lengmang lai. Thar nai chuah ṭhan lengmang lai. Nangmah lawng um lengmang hlah. Asinain voi tampi cu mi he um tuk zong Bawipa na thei fawn lai lo. A chehcheh cun Jacob kha a nupi le fale vialte in an kal tak amah tel a ṭah lio vanmi nih a paih. Voi tampi cu we have to be alone. Kanmah te lawng kan si caan zong a si hau. Cu sullam cu zeihmanh hi pung tein chiah a ngah lo. Anytime a cawl peng ding si ding a Bawipa nih kan duhmi si. Hallelujah. Thlarau cu hmun kip ah siapa nih kan cawnpiak hmun kip ah kan cawn dingmi kha kan cawn dingmi kan tuah dingmi kha si. Cucaah nuamnak si lo zei a si? Lawmnak. Hallelujah. Na pawngmi kha von chim. Nuam na duh tuk ahcun na rok lai. Bawipa nih lawmnak an pe ko seh tiah kha come on. Lawmnak thei tlaiter ko seh come on. Hele ranak in van chim lai cu lawng pathumnak ah cun zei a si? Daihnak. Hallelujah. Pathian nih a pekmi cu zei a si? Daihnak kan tlaih hau. Daihnak cu mi an buai lio a buaitertu kan si ding si lo. A buaimi hna an daih khawhnak chung kan kawl hau. Kan i cu mi tampi cu a dai komi hmanh kha kanmah duhning a si lo cu buaiter ding kan i tim dih. Cu caan hin chan ah na umnak mi organization ah siseh, family ah siseh, ministry ah siseh, church ah siseh, daihnak lam kawltu ding tlai seh ti kha Bawipa an duhmi si. A buaitertu si ding ah Bawipa nih tlai a kan pe bal lo. A buaitertu si ding tlai cu Satan si a ra pengmi si. Khrih le a Khrihfabu a ṭhanchotermi daihnak kha tlai hna seh tiah Bawipa nih kan duhmi si. Cu kan tlai khawh nakhnga Thiang Thlarau hmunhma kan pek hau. Thiang Thlarau hmunhma cu zeitin dah na pek lai? Bible na rel peng lai, thla na cam peng lai, hla thiang na sa peng lai i zeidah na tuah lai? Praise and worship na tuah lengmang hau. Cu ve bantuk sum na hawikom he nai ton lengmang hau. Pathian a duhmi he. Pathian duh lomi hawikom kha na hrial hna hau. Pathian duh deuhmi he tam deuh nai kom hau. Crusade camping le conference thlarau ṭhangnak umnak na kal hau. Crusade camping paoh zong a ṭha lo. Thlarau ṭhangnak um lomi crusade kal hlah na zumhnak na hrawh dih lai. A hleicen thawngṭha chimtu zong khi an zawnpiakmi zeidah si ti khi thlarau bia ai tel maw tel lo tha tein na ngaih hau. Sida bia tein na pui a tlin khawh in cun mah bantuk cawnpiaknak hman lo khi va kal lengmang. Cu tikah rawl hak le rawl deu kha na thleidan khawh lai. A hman le a hman lo na thleidan khawh lai. Pakhat lawng na ei ahcun na thleidan khawh lai lo. Pahnih na balance khawhnak ca na theih peng hau. Sihmanhsehlaw nangmah na zumhnak cu hrawh lo ding in fek tein zumhnak chuan na dir lengmang hau. Cuca daihnak palinak ah cun zei si lungsaunak Bawipa min ṭhangṭha ko seh. Lungsaunak thei kan tlai hau. Kei ka thin tawi lungsaunak ka tlai tuk rih lo. Ka dawt siseh, ka darling siseh, mi pakhat kha bia kan chim te ka duhmi an tuah zok lo cu wah na duh lo ka tuah ko eh ti ka tuah ko ti hlah tuah ko a rannak rannak ka duhmi an nan nawh lo cu ka lungsau tawn lo kan hawipa lawang cu ka thin a tawi tuk eh ti cu koi ah mah tai thin tawi cu ṭha lo cu ka thin a tawi ning cu chim awk ṭha lo ti Chim to zeituk dah toi te arzang can hmanh si lo. Hei ti cu arzang cu na hmu bal maw ka ti le ka hmu bal lo. Hei ti cu ka thin tawi tuk ti kha thin tawi tuk ding ai ruah. A thin tawi tuk nain a thin tawi tuk timi kha uar hlah u. Khuachia sin rami si. Thin saunak hi ho na kan pek? Thiang Thlarau nih kan pek. Zeitin ah cuan Jesuh Khrih nih ka pa zei kan tuah ti an hngal lo ngaithiam ko hna ti a lungsau khawh ning maw? A pa caan kha hngah cucaah James a ngan pakhat chungah a ngan paruk sorry Peter kuatkhatnak a ngan paruk a ngan panga a hme paruk pasarih zei ti a ṭhawngmi Pathian kut toi ah khan toidor te le lungsau te le thinfual tein um ko u. A caan a phak tikah amah nih an cawi te hna lai ti Bawipa min hrang hra ko seh. Hallelujah! Kanmah te i cawi hna la Bawipa kan cawi te ko seh. Hallelujah! Lungsau te hnga lo Pathian i an pekmi hna lungsau te hnga ko. Nungak tlangval hna nupi va na hmuh hlan ah maw nungak kip he pa kip he it lai ci nangmah ta Bawipa nih an chiah kha lungsau hngak ko. Atu ah mi cheukhat cu mi tampi a kai tuai kho ti khan uar cu Laimi tangval pa lamang he hei kei cu pasarih ka tuai cang hei te hrawng khin cu i uah hlah na ning zak lo maw? Nihin chan ah zeidah si ti si ahcun kan hawinu pakhat um rih chaw. A mui bak he an suppose a virgin nan ti a thin hung cu. Ka koi zei men virgin ti cu na thin hung mi upa pi virgin ti cu ka fah sak tuk ei ti cu. A lawm lo i zo tu lo ah ai ling tu na virgin tia cu hallelujah Bawipa a ṭha ti ding si cu. Si ko lo me kum 40 tiang va ngei lo te a ka thong kho le hei ti ka si ko. Lunglawm te khan cohlan ding kha si ko. Asinain zo kan chim hna lai. Bawipa hmaika ah caan nan hnga cu Pathian a tlai bal lo. Kum 50 tiang hna va ngeih lo cu an chia lai lo nan lungdong hlah u. Cungah cun kum 20 le tlawmpal ka si ah ka tuai pah ve lo ahcun ka tong sual lo tikah zeimaw tiah va va ka tum seh tin ruah hlah u. Bawipa hi mi molh a si lo. Minung nih kan sermi thil hmanh a tang ah tla sual lai, a kuai sual lai tiah kan control ahcun Pathian nih hi nangmah le keimah kan ca perfect match ah kan chiah piak dih Bawipa thangṭhat ko seh. Hallelujah. Zoh hi lungsau ṭhatnak cu keimah zong ka nu ka tlanval lio ah si ko lo mei. Nungak tampi nih an ka uar ka ti lo. Ka hmuh hna ka ti lo. Tlangval sinak in keimah hi cu ka nun hi Bawipa ka thangṭhat tuknak cu ngakchia bo ah ka theih. Teenager bo ah kan theih. Tlangval bo ah hi za cikcek in ka theih. Cu ruangah cun maw kum 30 he a tang i nupi ngeimi hna tlangval bo ah kong na chim hlah nan thei dih lo. Kum 30 pin i tlangval bo ah khi a sunglawi tuk. Kei cu lungsau te Bawipa ka hngah cu thla ka cam i ka darling 2007 ah kan um hu cang. 2007 cam nih kan hmu i Bawipa nih khin vision a ka hmuhter Rangoon kum lio ah ka thei bal lo ka hmu bal lo an an a chung zong ka thei hna lo. Cam nih kan pha kan hmuh sinaten mi nih an zum kho rih lo kem cu ka thei ko. Maw le ka chim duhmi cu lungsau te kan um kan Bawipa nih a za ti tikah si ko lo mei ka darling hi a mui ai dawh le dawh lo cu nanmah nawl seh. Asinain keimah cu ka det ti hlah u. Keimah ka cu ai dawh cem si vawlei cungah. Vawlei cungah ṭha cem si, a perfect cem mi si. As the way she is, she's always the best for me. Zeiruangah Pathian nih a pekmi thil cu a chia bal lo. So kan nau le vete na thazang pek kan duh hna. Mi nih na rau tuk cang, na tlai tuk cang, siang na kai tik zong ah si ko lo me, na sung lengmang zong ah khan na lungdong hlah nolh ṭhan ko. Na timhmi hmun na phak hlan lo paoh paoh kha ngol lai ce. A hmun na phak tiang Bawipa nan hruai hrim lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Bawipa min thangṭha ko seh. Bawipa min thangṭha ko seh. Zeicahtiah na chung ummi Thiang Thlarau kha vawlei chung i ummi nak a ṭhawng deuh ma si. Vawlei mi hna hmanh nih an i timhmi hmun an phanh ahcun Pathian nih an tinhpiakmi hmun cu an phakpi hrimhrim. An phakpi hrimhrim. Cucaah sia lian te sia bawi kanmah pawl nihin ah Bawipa tu nih a theih ka thinlung zong theih. Bawipa nih mami mi si a kan derhtermi le atu bantuk conference kan tuahmi lawng hi a hmailei ahcun kanmah caah kan tuahmi si lo. Kan nau le tete ca platform kan tuah piakmi si. Tam deuh kai hna sehlaw keimah nih zakhat sinah bia ka chim an nih thongkhat sinah bia chim te hna seh tiah kan nau le ka chim leng an lung piang ma piang lo cu ka thei lo. Asinain a result hmuh te lai. Tam chinchin in tam chinchin lian chinchin in kan Chin miphun hmang in miphun vialte nih khamnak co hna seh ti kan duh caah a si. Kan fa kan nau le kanmah hi tluk in holh ti kei mirang holh zong ka thiam lo, kawl holh zong ka thiam lo, ka holh sawsawh hna i seh. Le a duhmi khi va khen, a duh lo khi va kheng lo, ka va holh ko ma khi si. Le mah tuk in a simi bawa hman in cun ni hin ah hi ti hin kan nau kan fale hna nih Europe ram ah mit au ding in kan i zuam si ahcun nan nih nih cu vawlei pi khin min an au ter lai. Keimah zong kan auter ko lai. Asinain kanmah nakin keimah ka hmuh ning ahcun nan nih cun nan no deuh lio ah thil ding an Bawipa nan tuahter hna lai. Amah vialte cu vun thei peng u. Thlarau ram na ṭhannak ah voi takhat lo saya si duh lai cu. Saya si duh lai ci. Atu zong ah Laimi sin ah chat ah atu ah Bawipa nih a ka chimhmi um. Atu in cun leadership cawnpiak ding an ka aunak hmun poah ka kal ti lai lo. Leadership cawnpiak kan herh lo Laimi nih. Zeicahtiah Laimi nih kan herhmi leadership si lo, followership si. Hruaitu ṭha kong cawn kan herh lo Laimi, Laimi nih. Zei kong dah cawn kan herh? Zultu ṭha kong kan cawn hau. Zultu ṭha nan um lo. Hruaitu cu mi tampi an si lo, pakhat um ahcun sa ko. Zultu cu tawl le cheng nan um. Zultu pawl nan khik khak ahcun hruaitu zong kalnak thei lo. Cucaah leadership nan ti zo a problem mi cu leader si lomi chat i leader si lomi zong leader si kong nan theih tuk caah khan an sual nan hmuh khawh tuk hna. Mah leader pa mati a tuah awk si mati tuah awk si nan ti nan mah hei huai law a zei pipa na chuahpi ve lai lo. Mah ca Laimi nih kan herhmi hi Jesuh nih cu ruangah zoh hmanh law lamkaltu a auh hna lio ah hruaitu in au hna lo zultu in au hna Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu ruangah Jesuh sin an ra hna i lamkaltu kha Jesuh sin an ra i kan lakah hin hodah a ngan cem te lai an ti. Jesuh nih lehmi cu a ngan cem si a duhmi cu nan lakah sal si hau te. Zultu kha dakaw ngan bik a Bawipa nih cawisan hna cu. Nangmah le keimah cu hruaitu si duh ton ding na mino tampi ka hmuhmi hna cu tlawmpal te Pathian nih mithmai ṭha a pek hna ti keimah zong ka si ko. A dang in ministry tuah hei bantuk pawl zong kan duh ko kan nau le kha ka timi hna si lo maw phundang nan ka ngaih piak lo dingah. Nin chan ah kan rak thawn Bible siannak kan kai ti kan kai ahcun kan lu cung ummi paohpaoh khi caw dih le an chimmi paoh critic khi kan huam tuk. Zeicahtiah leadership sinak kha kan nunnak a kan cawn te kan thazaang ah khan hman zokzok kan duh hna. A caan kan hngak kho lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih atu bantuk mami ministry tuah ding hi phundang chim ahcun Bawipa nih mah ministry tuah dingmi hi 2097 ah Bawipa nih a ka pekmi vision si. 97, 98 in hin thla ka cam 2014 lawng amah program kan thok ko. Can sau tuk hi Bawipa nih ka hngahter. A cheukhat cu chikhat te tuam zong an um ko lai. Zo law David te pawl zong Bawipa nih kum 16 ah chati thu na kum 40 lawng ah kum 20 chung bak kha a hngah ve ko cu. Khong song sinak ding ah. Nin chan a ka chim duhmi cu leader kha pakhatnak zeidah na si lai hruaitu thabik na nun na hruai ta hau. Nangmah na nun na hruai khawh in na family na time wan han um tikah cu lo na lung a sau lo in nai hnawh tuk ahcun zeidah si na palh lengmang lai. Cungah thlarau theitlai a tlai cangmi hna cu an in hnawh lo Pathian duh ning in duhsa tein Pathian in cawisannak kha kan hngah lai. Hallelujah. Cucaah hohmanh kha kan tlamtling lai lo vawlei ah a tlamtlingmi minung kawl hna hlah. Nangmah tu kha a tlamtling lomi khoika zawn na ka bawmh hna lai timi tu kha i zuam law na nun a dam peng lai. Cun mi na pek tikah a ka pek ṭhan te lai timi ruahnak zong ngei hlah. Pek khawhnak thazaang na ngeihmi tu kha i lawm law an in pek le pek lo kong boi hlah na tha dam peng lai. Mi nih na ngaihthiam le thiam lo kong kha bawh hna hlah. Hmuh le na pek le thluachuah peng, thluachuah peng, thluachuah peng. Na pek cun na tha dam lai. Cu ruangah lungsaunak thei kan tlai hau. Panganak ah zei a si? Zangfahnak thei a tlai lai. Cu ruangah ka piangthar tuk na ti kum nga kum ruk zong na si mi zangfahnak na ngeih rih lo si ahcun atu Germany ah Khrihfabu an um hna. Kan Khrihfabu an buai hna. Ka zoh hna i kan pastor pa bak ka zangfak tuk. Asinain Pathian ka duh tuk timi nih pastor pa a lungre thei ning khi an hmu kho bak lo ka khuaruah har tuk. Ziami hi Pathian mi si hnga lo maw, Pathian mi an si hnga lo maw, zei ruangah dah zangfahnak hi an nei khawh hnga lo ti mak ka khuaruah har tuk. Asinain Pathian ca kan i pen ti bak cu Khrihfabu ca kan i pen ti ko nain mi pakhat cung hi zangfahnak hi kan nei an ti ko nain an piah kho lo cu. Zeiruang an tuah kho lo, thlarau ram an hlat tuk rih tinak si cu. Cu ruangah thingkung hi voi khat lo a tlai lo. A ci keu hnu ah a kung, a kung in a hnah, a par in a tai a chuak mi si. Mi zangfah zawn ruang hi thlarau theitlai kan ngeih rih lo cu ka dawt tuk mi a ci zoh ṭhan lengmang hna usih. Zei ci dah kan tlai timi kha. Bawipa nih zeidah kan duh piak? Zangfahnak, cu lawng si lo, ṭhatnak, goodness. Mi cungah ṭhat khawh chung ṭhat kan i zuam hau lo. Na chung in a tlai lai. Bawipa min hrang ko seh. Ṭhatnak hi minung cu kan i zuam tuk tikah a rawk cu. Zuam lengmang hau lo. Thiang Thlarau in na relationship ham Bible na rel peng, thla na cam peng, praise and worship na tuah lengmang i Pathian mi he nai kom lengmang i na nunnak kha Khrih i hruainak lam na kal ahcun ṭhat hi i zuam a hau lo. Ṭhatnak kha na chung in a tlai lai. Bawipa min ṭhangṭha ko seh. Lungsau i zuam a hau lo, amah te rak tlai lai. Dinfelnak hi zuam a hau lo, amah te na tlai cang. Zeite kan chung le ummi a ci kha a dingmi si cu. A chung le ummi kha a lungsau mi si cu. Chungleu mi kha zawn a ruah mi si cu, zang a fak mi si cu, cu tlai cu kan tlai ko dang hnga thlarau fa kan pawi hau. A ci kan neih hau chungah. Cu lawng si lo ṭhatnak next ah ka van kan nawl piak rih lo zangfah Le paruk lawng si lo zeidah kan tuah rih ham? Thlarau thleitlai ah um rihmi a pasarihnak cu zei a si? Zum awk tlakmi sinak tlai kan tlai hau. Zoh law hawikom rianṭuan tiah dingah ṭih a nung bikmi cu zumh awk a tlak lomi minung an si. Zeituk hmanh i biakinn chungah in hallelujah hallelujah Bawipa van Zion kan ngai e hei ti bantuk hin lai le sa bantuk hin thla cam in na aw kha thuai lengmang hmanh law na rianṭuan ṭi hawi hna sinah zumh awk na tlak lo hmanh in zum lai lo. Cheukhat kan nu le pawl cu Jordan tiva ka ma ka dil lunglawmnak in ka zo hallelujah an ti lo ngai cu. Thaizing ah macu macu tuah si lai ti khan an ra ti lo. Zumawk an tlak lo khan zian na rat lo te siapa aw mah lio kha ma kha phi sin kha tam kho tuk. Cucaah kei cu ka ti hna, hei ka mi zong siseh hmai lo zong te pumnak hna na rat khawh lo tikah khin i phisin duh hlah. Zian ah pum lo aw ka pum kho lo kha za ko. Kan i cu makha a ra i dah kaw anih nih kha macun a ti i dah kaw macun macun e nan ti e nan chim i kanmah khi siangpahrang se taza in cuai in vun in tu hna ning law cu bang siknak nawl zong kan i nei hna lo tuknak nawl zong kan i nei hna lo mah cun nanmah duh te pumh lo te nan i um ko mi kha nan i phisin lengmang na tha ba tuk ka zang na fak tuk phisin duh hlah zian ah pum lo ka pum lo eh atu ka ra hi siapa tha ko lo mei te cun oh tha ko ni zan na pum lo tu na pum e tha tuk cu ca tu zan na pum kho ca bawipa chuan pe se kan ti lai cu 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 chuan pe se zong kan in ti kho ti hna lo na phisin kha sau tuk ca a dang le chon kan duh hna kal le kan duh kal le kan kal thiam ti lo eh an ngai duh maw duh lo zong na thei lo na kan chim peng na kan chim peng ngai zong kan huam ti lo zong ah i ngai piak na hau. Cucaah cun mah ti khan kal dingmi kha Bawipa nih tanivel bul in khua kan sak ding Bawipa nih duh lo. Na tuah khawh lo tikah zei ho nun dah kan cawn lai? Palhnak i vawlei cungah kan cawn dingah palhnak nun cawn dingah a ṭha bik cu Adam si. Mi tampi nih Adam sual an puh lengmang. Adam tuk in sual phuan a thiam i an um lo Baibal chungah. Adam lawng si. Cu ruangah Jesuh Khrih hman kha second Adam in a rami si. Zeiruang dah Adam cu sual phuan thiam? Bawipa hmaika ah ei lo dingmi tlai ei tikah khan zeitin a sual ai phuang? Pakhatnak, Bawipa nih dum chung rai, "Hey Adam, khoika dah na um?" Tuchun ah ka naule nih an ka halmi ai tel ve mi cu zeiruang dah Pathian hi zeizong vialte a thei dih ko nai a kan test an ti. Zeiruang dah a kan test hnga? A thei lo maw si hnga an ti. Kan thiam le thiam lo hna maw thei lo maw kan test hnga zong ah kan test an ti. Yeah, very good question. Ka duh tuk. Se ka nau, ka fale, nan chim mi kha a hmaan tuk. Pathian nih a kan test mi cu zeizong vialte a hngalh lo caah a si lo. Zeizong vialte a hngalh dih i kanmah tu hi kan hngalh lo caah an hngal hnga maw tiah a kan test mi si. Tanghra kha camupuai sayapa nih an phittermi kha sayapa kha tanghra ca thiam lo ruangah si lo. Nangmah tu kha a thiam cang maw tiah an phitter mi si. Pathian nih zeizong vialte a hngalh dih. A kan test mi le a kan hal mi le a kan question mi cu kanmah tu nih kan sining kan hngal maw ti kha duh mi si. Pathian nih a duhmi cu mi nun hmuh si lo, mah nun i hmuh kha si. Cungah Johan a ngan 16 a hme pariat Thiang Thlarau nan cung a tlun tikah nan sualnak kha an hmuhter hna lai i cu hnuah biatak an chimh hna le biatak hnuah donghnak biaceih um ti kha ṭha tein an cawnpiak hna lai ti. Pathian nih cun hmuhter lai. Cu Adam au Bawipa nih Adam! Yes. Ka hin Adam nan um sual ahcun nanmah kan nau hna lo maw? Ka Adam ti hawi Khoika dah na um? Zoh law Adam that ding cu. Bawipa, dum chung i naa chokmi thawng kha ka theih. Zoh tuah, a ṭih cia bak kan chim cu, a theih lomi kha phuah chom lo cu. Bawipa dum chung i naa chokmi thawng kha ka theih i pakhatnak zei dah si? A theihmi a chim. Pahnihnak ah zei dah ti? Taklawng ka si kha ka hngalh a ti. Eve a taklawng si kha ka hmuh i ka zahpi a ti lo. Zei dah ti? Amah nun. Taklawng ka si kha ka hngalh i pathumnak ka ning a zak. A sining te chim cu. Palinak cun kan ti ka thin a phan caah kaa thup a ti. Pakhat hmanh lih a chim lo. A sining tein a chim dih cu. Mi tampi nih Eve kha sual a puh an ti. Pakhat hmanh sual a puh lo. Pathian nih ser le question pahnihnak hal. Pahnihnak question cu ka fa Ei hlah kan timi tlai kha dara na ei ti. Adam nih lehmi cu a si Bawipa na ka serpiakmi nu nih khan ei a ka ti ka ei ti. Sual pakhat hmanh a puh lo. A cangmi event i a cangmi thil tu kha a chimmi a si. A cung i a tung a cung i a tlungmi thil kha ṭha tein chimmi a si. Maka Laimi amah sual puh hmangmi beh na khin amah idea vio pe khin an hei zoh i Adam nih Eve kha sual a puh cu ruangah na pa le hna nu le sual nan puh hna i an hei tin sual puh zalo le ma zan lo. A nunnak i a eimi a tawnmi te kha chim cu. Eve nih pek lo in ei tak lo cu. Satan nih direct in rul nih pe lo cu. Eve sin a hmuh i a eimi te kha ningcang tein a pek ma si. Pathian nangmah ruangah a si ti kha pakhat hna chap lo. Mah kha dakaw sual a puh an hei ti si lo. A sining te chim. Cu ruangah nihin caan ah Pathian nih Adam cu a zangfahnak cu zei ruangah si? A ṭhat ruangah si lo. Pathian aw a theih tikah nun ai hmu caah a si. A nun ai hmumi kha i pheh lo te ningcang te dingfel te a chim caah a si. Cu ruangah Pathian nih a zumnak a chimnak vialte kha a thiangmi ah a cohlan piak i amah tein zuam silo sa a thah piak a sualnak vialte a khuh piak ti ningcang te a ṭhang cu cu Bawipa nih a kan duh piak mi a si. Cu ruangah cun Adam mi pakhatnak thawngin sual ah kan tla nain amah Adam min pur Rom a ngan panga a hme hlei nih in 20 tiang na rel ahcun Adam pahnihnak simi Jesuh Khrih thawng kan nih vel kan ngah ṭhannak si Bawipa thang ṭha ko seh. Cu ruangah tu zan chan ah kan nawnnak he zumh awk tlak sin ah kan thlau ahcun kan tlai khawh nakhnga zumh awk tlak simi Khrih kha a ci kan chungah a ṭhan hau cucu a tlai kan tlai khawh nakhnga si. Cu thlarau thei tai. Paruknak ah pasarih pariatnak ah zei toidornak toidornak cu chim hau ti lo. Laimi nih toidor kan timi phun kha si hoi lo. Laimi ka ti tikah zapi si lo. A cheukhat nih toidor ti an ruahmi cu pulpit cungah ka den phoi. Tai som mong i som lo va kal i tu nawn te kal mi. Oh, bawipa ah siapa na dam maw? Ai ai toidor khawh ning bak cu. Mi a kan chawnh hmanh ah hin a kun ten kun. O o a nem khawh ning hin cu mah bantuk a toidor si lo. Kawl nih au chuan te. A tanglei ai uahmi an si. He na mui te he va ti hmanh a ai tuk lai ning cu khuaruah ha si lai mah kha. Thil chia i hruk i toidor si lo cu. Mah kha conspiracy theory an ti mirang nih. Mi hlennak ca i phuahchommi nawn tampi. Toidor timi cu Pathian nih toidor timi zei a si? Pathian bia i a cangmi nih um ngam kha chimmi si cu. Na khuk bil ti cu bil ngam kha toidor mi si. Ṭap ti ahcun zeituk ai ṭam zong ah a ṭap ngami kha. Denmark ah 2009-10 ah revival a tla i kan nau le pawl kha pumnak an rat lio khan mittang sisa nak papi an suai. Ka den sau papi an dan hna i an rak lut ka cun hei nau le pawl far le pawl nan ka den cu mat kan sin pi lai maw? Sia a ku thong tian kau i ku thong a pi ko lai. A cheukhat an phanat lamang cu a san tuk ah hin ka ka far na phanat phoi ti on tha na phanat cung khan na tum kho lai maw? Zangfah te na phanat cung khan tum ta kho lai maw ti kha hau. Mittang si na suai chung le an zoh zoh hmanh mino pawl kan chim hna lai. Atu in nan uar tukmi model nan ti lengmang mi mi hi Isaiah le Jeremiah chim dih cang. Ni hmanung bik ah cun ti Babylon siangpahrang nu kal bantuk an kal te lai i rangtum kal an kal lai ti. Nu hna nih dawh an duh tuk lai mittang si na suai lai ti. Hmursen si na thuk lai i ka den sang na dan lai i lam an kal hmanh ah hin hmai le an zoh lai lo ti van an cau lai ka thik ka thok ka thek ka thik ka thok an kal lai ti. An kal lai ti cu. Atu i modern nan timi pawl hi Isaiah nih chim dih cang cu. Cucaah cun Baibal lawng hi leng hi a cangmi thil um lo Pathian bia chung lawng te si cu. Baibal na rel ahcun zeihmanh na khuaruah har lai lo. Bawipa to na ṭhang Bawipa hi a tling hi ting na ti lai. Nan i cu ha nun thar si nan hei te cu nun thar si lo ka thik ka thek ka thok nan han kal lai cu. Nan mah kan nau le pawl zong cu cu hei koi uk zong um ko cu koi uk ta pawl chat a khan si cu. Kan nau le pawl cu na ṭap ti bak hin na ṭap ai na dawh khawh ning hi an rat ka cun. An ra na ka dot na ka nau le pawl nan sin pi lai maw pa pawl hi an bawng bi hi ka han na thlai hna i an bawng bi chung hnoi lang dih cu tang le hin ma ma chan kha nan thei bal ko lo me atu bal mi Norway zong nan um ko kha nan min ka chim lai lo i phe hlah pakhat pa lawang cu a nu nih mah kha saṭal si kha thei lo ka fa mi hmai ning zak le a bawng bi kha cungah cawi piak a thin hu kho tuk cu a cel cel lo cu ka tong hlah te cu la cawi piak cu chung ani nih style phun khan bawng bi chung no America ka kal nek ru por khi ma tong te si va cawi piak thuah ma ka duh ve na te ma bantuk khan minak pawl khin si ve cu Ana sorry se mina minak pawl negro ti an duh lo black pawl khe mo minak pawl khe sorry se ka hman sual. Le an nunnak ah khan kha vialte kha um hna an ra hna i tlawmpal ah cun worship hla kan vun sa hna Thiang Thlarau kha ai lawm cang Bawipa nun kha an nunnak ah khan a vun tongh hna kei ka theih cang cu Thiang Thlarau nih nun a fian te an ṭap te lai ti kha tlawmpal ah cun Thiang Thlarau nih vun tongh hna te nungak pawl kha an ti cang ka ṭap lai ti le an i ṭap na an mittang si suai mi pawl kha a piat lai ti an phang cang Ṭah lo ah le an chunglei cang hna. An ca Thiang Thlarau nih tong hna an ke khan dir tham ti lo ti cang an nunnak khan um thiam ti lo donghnak ah cun vawlei an vak i tlawmpal cu an ṭha dih hna. Mah lio hrawng Thiang Thlarau rian cu ta cu Norway zon ṭap te mi na te thu paw te hi mah lio revival lio ahcun he ti thangpi le bang hi a holh lo mi hman hi mi hmai ah ṭap cu. Zeicahtiah Thiang Thlarau nih mi a ṭahter ahcun zei si tah ṭhut rua ṭah si lo cu lawmhnak in tlah si cu lunglawmhnak maw lunglawmhnak Pathian he pehtlaihnak an vun ṭap hna i kan fale pawl cu an mitthi le piat sual an theih sual ti khan thei tikah an kut in tuah an vun ṭap i donghnak ah an tuah peng kho lo i an kut vu an va chuah cakei mui ai chuah cang ai dawh tuk mi nungak pawl kha Asinain atu tiang hi ka philh anmah hmanh an philh cang lai. Tu tiang ka philh khawh lomi mah lio an chimmi cu an vun philh an ningzak rua le ti ka zoh ko hna. An timi cu nihin ah kan ṭap i kan i ṭapnak hi kan hmai ah um in lenglei kan mui chia hmanh sehlaw kan ning a zak lo. Hi lenglei dawhnak na chunglei Khrih kan i tawn sa kan i lawm men ti Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Bawipa min thangṭha ko seh. Zan timna di pakhat pahnih ah ka nu ka au piak ka pa ka au piak te kan va au piak hna i ka nu ka ngaithiam ka pa ka ngaithiam na chimh ka ngai lo kan dawt tuk an kuh hna ṭahnak lawng te na khat cungah Baibal nih toidornak a timi cu mah pawl kha chim duh mi si. Zeitluk in sut he ṭaih he na um lio hmanh ah Bawipa nih an fial mi na tuah duhmi kha toidornak timi si. Laimi style bantuk in thil chia i solo sak paoh i a tang ah phanat phoih paoh kha chim duhmi si lo. Stavanger Khrihfabu pakhat an um i Pathian nih Thiang Thlarau rian rak ṭuan lio ah khan Khrihfabu kha an phoih lengmang i kei kha ka phoih lo. Ka vun kai ciammam cu an bu i pakhat pa nih Farasi phun ka den phoih lo i Pathian i hman ba nge kha te. Moses zong kha Bawipa nih na ka den phoih a ti. Ti cu ka pha kan chim lai. Moses Pathian nih na umnak hmun kha hmun thiang, na dirnak hmun kha hmun thiang can na ka den phoih timi kha atu bantuk ka den phoih a chimmi si lo. Moses cu cu hlan ah lainawng a si. Amah duh i Pathian hngah lo in khawngsawng ṭuan ai timmi a si. Cu vialte a thurhnawmmi nun kha Bawipa nih a ṭhumhtermi a si. Pathian nih nun kha cucaah na ka den phoih timi chim hi bantuk ka den phoih a chimtermi a si nun thianhlimnak chimmi a si. Thianhlim nu nih Pathian sersiam hi a kal hlan lo paoh cu ka den a phoih hmanh ah a thiang te Bawipa nih a hmuhpiak lo. Cu ruangah cu vialte phoihnak ca aumi si ka pa hi bantuk si lo. Hi ka ram cu zo ka den na phoih in na ka den thu tu ka fih. Poi lah. Mah nak sa si ti kal law do tein mah ka den he zong khan lam ngam. Nan cun nan ka den man fak paoh ah a kiak sual lai te nong phun khin. Hallelujah nan ti nan ka den man ka nan lam ngam sai ti lo. Mah man tu ka toidor si lo. A cheukhat nih cun zeidah si ah thawng cu cin bawng bi ai hruk i a rawk tuk nan ti. Nan nih kha cin bawng bi hok lo te hel la dawh te nan tla le kha. Nin chan a si cin bawng bi ah khan khuachia zong um lo, Satan zong um lo, Pathian zong um lo, hodah um? Cin. Cin bawng bi. Nin chan a cin bawng bi kan i hruk ruangah khan a va hoi i cin ai hruk ka den ai den a ka ti. Mah khan Zeidah tiah cun ka pa lenglei si lo Jesuh cu chunglei nun si. Farasi pawl kha lenglei cu thlan nan i thuk i chunglei nan thurhnawm tikah mah bantuk nan si hi. A vun dir ṭhan i chairman ṭuan i Farasi pawl kha Jesuh nih lenglei he chunglei he thiang tein nan kholh lai a ti. Hei ti cu Baibal a um lo kha hei chap si cu. Chunglei ti kong kha lenglei zong kha nan thianter lai a ti. Tlawmpal ah khan um thla kan vun sa ciammam cu pulpit cung ka kai lai tiah Bawipa nih kaiter ti lo. A kai ai let i te leng ma cun Khrihfa pa an lak i thlarau boruak hngal tukmi kan pa sa vang ka te khan ka chim lai lo. Laitlang thlarau boruak theimi tem. Mah nih cun a ra i kei cu ka Bawipa dawtnak thawng Laitlang ah tampi revival chungah Bawipa nih a ka hruai cang ca ka theih cang. A ka timi zoh khi sia thong te. Tunai kha na bia an al lengmang i Pathian nih inn phiahnak a hman cang khi. Ei ti ca inn phiahnak a hman cang khi ti. let i vawlei ah mah kha ai let ai choi ai let ai choi i pulpit thiannak ah hman te. Le zei ruangah a hman ti si cu a thinlung a thurhnawm tukmi kha Pathian nih mi chawinak a hman lengmang cu mualpho tuah ko cu. Cucaah ka dawt tukmi ka nu le toidornak thei a tlaimi chunglei a rami cu angki lo in um zongah angki hruk bu in um zongah cin he in um zongah smart he na um zongah zei bantuk style na um zongah Pathian an fial duhmi an fial tikah tuah ngam te kha Bawipa na chim duhmi si. Na thil thuam a si hmasat lo na nun chunglei biatak kha si hmasat na si. Biatak kha lengah lang cu ruangah cun cin zong phoih ti na phoih ko cang lai. Na sampung zong remh te na remh ko cang lai. Cu ve bantuk thiam cun na kaden zong phoih ti na phoih ko lai. Mah vialte thlarau chim i ngai lo in um ding si lo. Ngai lo um ding si lo. Le amah le den ah than chin ning sa. Toidornak kan timi kha Laipa nih ka ti cu sia thong nang kha cun kan zoh he nai toidor lo tuk a ka ti peng cu. Cun Germany zong a si ko cu. Kan na nei nem cem hika hi na ta anu hi. Sia thong he na toidor thom ah cang a te. Le ani nih toidor a hmuh ning le kei ka hmuh ning kha aa dang tuk tikah khan. Ani pawl hmu cu nem te bia chim i tuah cu oh sumo nan dam maw? Eh oh a si oh a timi peng pawl kha a ṭha tuk an ti hna cu. Silole thil hruk zong ah chia nawn te va kalmi pawl kha si ka timi cu mati khan si lo ko nunnak thinlung zeituk in dah zoh law cheukhat cu thil ṭha na hruk le ca an ruam kai an phor kho lo. Thil chia thil ṭha na hruk pe Bawipa nan dawt peng. A si ahcun thil kong ah nan buai tuk i kan chimh hna lai. Tlak lawng in ti nan i kholh lio thil he ma nan i kholh nan tak lawng in zei nan nan i kholh tak lawng in cu ka lawm ei kan tak lawng kan i kholh lio kha Jesuh ra sar Jesuh tari angki ka hruk ta lai kan ti le maw zo law um rim rim ri angki ka hruk ri lo ka tak lo ka si chikhat te ka hngak lo ka van i hruk di tein maw kan kai te le ti ngah lo Bawipa nih taklawng kan si zongah a kan dawt. Bawngbi kan si zongah kan dawt. Bawngbi toi bawngbi sa kan dawt. Asinain thil kan hrukmi dawte kan hrukmi cu Pathian ca cu kan pawngkam minung thinlung hrawh lo nak kan hrukmi tu kha si hau. Minung he tu nai bia ka chim te respect ka ti bantuk tu khan kan pawngkam minung nih kan thil hruk dan kha an khal sia ke lo anmah khal sia ke te kan hruk piak na hau. Mah tu kha Bawipa nih cuang Paul nih Rome ah ka kal cu Rome bantuk ka um i si ko lo mei Greek ah ka kal Greek bantuk ka um te. Africa ka kal ahcun anmah Africa sia kan hruk ve ko. Kawlram kan kal ahcun hi te kan hruk ve ko. Sihmanhsehlaw hmun khat ah khan pungten chiah ngah lo. Cuca toidornak thei na tlai ahcun na nunnak ah khan mi thil hruk ah na buai ti lai lo. Mi character na buai lai lo. Nangmah nun tu kha an hmuh tikah mi nih cawn an duh lai. Cu vialte nawn cu thlarau theitlai na chuahmi a puitling cangmi nawn si. Cu lawng man si lo zei mah le mah i uk khawhnak self control. Nin can mah le mah i uk khawhnak kan nei lo ruang ah hin kan nunnak ah zalong te bia kan chim sual. Zalong te thil kan tuah sual tikah a donghnak kan ngaichih ṭhan lengmang nak kha si. Sihmanhsehlaw thlarau nih a chuahpimi theitlai cu mah le mah i uk khawhnak kha kan nei. Cucu direct in na nei lo cu duhsa ten cawnpiak ko lai. Cucaah ṭha lo dah kaw timi te khan cawnpiak lai caah Pathian he rem kha i zuam peng hna usih. Zeitin nan rem lai? Bible kan rel peng hau, thla kan cam peng hau, praise and worship nang te na tuah hau, Pathian mi he nai chawn lengmang hau i cu ve bantuk cun zei a si? Pathian bia umnak na panh hau. A tawifiannak in cu bantuk cun na tuah khawh nakhnga ding caah zei dai lo taksa bia kan chimpiak hna ahcun zei a si? Bible rel cu buh a si. Thlacam cu meh a si. Praise and worship cu tihang a si. Buh le meh lawng paw chungah lut kho lo tihang kan dit i a lanh bantuk khan praise and worship kan tuah tikah kan thlarau nun a dam dih. Praise and worship cu tihang bantuk si. Hawikom Pathian a duhmi hawikom ṭha ngeih cu citani si. Mam phek le tuk ta kan hei tik i he ka thawt ter tu kha hawikom an si hawikom ṭha te nih. Cun atu bantuk i crusade hna camping hna thlarau umnak i kal lengmang le sikhawh chung i i pek lengmang cu zeidah si ti cun rawl kan ei dih tik i kan eimi snack pawl ice cream te pawl orange juice pawl kan dinmi kha si. Cu tikah kan pum a healthy kan dam i kan ṭhawn bantukin Khrih i thei kan tlai khawhnak mah a chep panga paruk kha na tuah peng hau. Everyday ah na nunnak na tuah lai i cu chung cun zeidah na kawl lai? Pathian thinlung na kawl lai. Pathian nih zeidah tuahter a ka duh timi kha nifatin nangmah te zong na kawl thiam lai Thiang Thlarau nih an bawmhmi kha aw na ngai lai. Cu tikah na nun a dam tikah mi vialte na nun an hmuh lai. Cu dih hnuah cu vialte na puitlin ah na chungah zeidah ram cang self control na ngeih le cangka in dinfelnak tlai thluahmah cang lai. Dinfelnak na nunnak ah tlai tikah cun vawlei ca thluachuah nai cang cang Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah! Ram le miphun thluachuahnak phawltu hi dinfelnak ai tlaihmi si. Dinfelnak tel lo in cun ram le miphun thluachuahnak can khawh si lo. Dinfelnak na tlaih hau. Cu lawng man si lo, dinfelnak na tlaih lai ti tikah khan a tlai hau na nun ah. Nangmah te na tlam te hin na thai rawk ṭhan lengmang lai caah chunglei in thlarau nih chuahpimi pawl theitlai an si. Hleikhatnak ah nunnemnak pianthar i ziachiat ngang hna i phung si lo. Pianthar lo hmanh ka duh deuh ti hna an ti cang khi mi nih. Cu ruangah kan nunnem khawh nakhnga zeidah kan herh chunglei in thlarau nih a chuahpimi nunnemnak a tlai tikah cun kanmah bantuk kanmah duh si lo. A donghnak bik ah cun ruahchannak thei an tlai. Kan i kan ruahchan ah cu tangka ah si lo, chawva ah si lo, minthannak ah si lo, degree ah si lo, sertu Pathian ah si zungzal hau. Pathian biakam kha kan ruahchannak si hau. Hallelujah. Cu vialte na chungah a tlai ding kha Pa Pathian nih a thinlung an duh piakmi cu si. Cu bantuk tlai tlai selaw vancung pennak kha vawlei ah hmang hna usih ti Bawipa nih duhmi a si. Kan taksa a dih tikah vanram ah zungzal um usih ti kha Bawipa nih duhmi a si. Cucaah tuzan ca ka dawt tukmi ka Chin miphun hawi hna, Bawipa bia nih a kan timhpiakmi Pa thinlung kan hngalh khawh i kan fian khawh nakhnga ca a bia an thlah piak cang hna. A bia sia le pathum pali nih siseh, praise and worship team nih hla in siseh, a kan chimh a kan cawnpiakmi vialte hna hi kan thinlung ah riahter hna usih law Bawipa lam kawl hna usih. Tuzan caan hi vialte kan tlai khawh i vawlei pi ah pa sunparnak kan langhter i hi cu vancung pennak hi ti maw a lawmh tiah kan nun a hmumi nih an ei khawh ve nakhnga Thiang Thlarau sawm peng hna usih law kan si khawh nakhnga ding ca tuzan ni tha thu tin hna hlah usih. Khamhnak cu free in pekmi si. Nun ṭhannak cu mah nih tuahmi si. Na tuahmi cungah Bawipa nih an bawmh lai. Tuahsernak tel lomi zumhnak cu cungah James nih a thimi si te. A chimmi cu khamhnak caah si lo, khamh ciami nun ṭhannak caah khamhnak thlarau a ngeimi hna tuahnak an ṭhang. Sia sia lian le keimah hna kan tuah khawhmi hi kanmah ṭhawnnak si lo cu, kan felmi si lo cu, kan chung ummi thlarau tu kha duhsah a ṭhanmi si cu. A ṭhan khawh nakhnga ca nawl kan ngai. Cu ruangah Pathian dawt cu zei si? A nawl ngaih si. Nawl ngaihnak in pakhat hnu pakhat kan tuah khawh nakhnga kan dihlak Bawipa nih thluachuah kan pe seh. Tuzan chan a dam lomi, a luat lomi nan um seh thlacamnak tu a tlai pah cang natein chikkhat te thlacam piaknak kan neih hna lai. Zeicatiah Bawipa Thlarau Thianghlim kan lakah cawl lio si. Denmark i kan nau le pawl nih an mui ṭamnak mi a rawh zongah an ning a zah lo i an thinlung dam a biapi an chiahmi te kha mah nun te kha Bawipa nih cawng ve hna seh ti an duhmi hna seh. Cucaah cu nun cu kan phak khawh nakhnga ding caah cun kan thinlung kan ruahnak kan bongh hau. Tu ah thlacam piaknak kan neih hna music team le velo pha hmai ah vun kai law hla an vun sak chungah Bawipa sin in nihin chan ah tong ka herh ko, ka nunnak thlen ka herh ko. Tuzan chan Bawipa thlarau thlai ci ka num so hi tlai vialte thlarau theitlai pakua hi ṭha ten ka nun ah si ko lo mei ka tlai khawh ve pahlei hnih si ko lo mei pahlei hnih hi ka tlai khawh ve nakhnga ding caah Bawipa ka bawm ko tiah sinah thla kan cam ei. Thlacam piak dum pakhat num nak kan dir ta lai, chikhat te kan zapi te kan dir ta hna lai.